sani ni nyama ka paɣi Naawuni. Duniya balindi biyoyi, chika tum biyoyi, saɣimlan biyoyi, siɣiri ni wa biyoyi, dim so yi ni yɛn dam li biyo. La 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 ye o dan tina nyɛ lo la la ye o dan tarima. La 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 ye o dan tarima, tina nyɛ lo la la ye o dan tarima. La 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 ye o dan tarima, jewa nyɛ lo la la ye o dan tarima. La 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 ye o dan tarima, tina nyɛ lo la la ye o dan tarima. Matambu na chimbi bila wumma bi nyɛla bi la la ye bi dan tarima. Samiya samiya o ja nyɛlo ja, daadam yi kuli jaya no ja nyɛlo ja din so yimo yɛlani, yimo yɛlani, ya yimo yɛlani. A bɔra nyin dam dunia yɛlli kam to ja nyɛlo ja din so yimo yɛlani. Is this still on the beat? Senira ndindam nyama mi ko ni swa jojo nyama ma yɛlɛ zabro zu ko nyema ko ni swa jojo. Ndindam nyama mi ko ni swa jojo nyama ni yɛlɛ zabro zu ko nyema ko ni swa jojo. Ema ko dama kwabga nkwar ma kwabga nkwar boy kwabga surun zoya. Babu yelga babu gari babu kwabga zanjina. Mukurbi kam zani ŋun ni fili. Yar kam zani ŋun ni tabsi. Yar kam zani ŋun ni shili. Ayo! Dimbɔŋɔ zaa ka man yaa ŋɔ, ka bo mukuru so, m bo yar so, man salan ko ti yɛri yaai. Kanchan ka di kumda chika chika, chika chika. Kanchan ka di kumda chika chika, chika chika. Ka dagwar na ya tunku. Bakur shali sola ŋun ni fili. Yar shali sola ŋun ni shili. Yar shali sola ŋun ni tabsi. Umma na shelo jelga din zugo di tilama. Ka damo kunya. Ayo! Is this still on the beat? Nje kuto damo dama mukallu. Jilmaluwa, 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 jilmaluwa. Mikachi ni zanya banku yali. Ni banku yali mikachi ni zanya banku yali ya. Mikachi ni zanya banku yali. O zanya banku yali. Mikachi ni zanya banku yali ya. To amma ya dabi mezu ka kundin ti gba ŋmaŋgu ya dabi mezu ka kundin ti gba ŋmaŋgu ŋɔ kundin bela mɔɣuni kundin di yi wula yiŋ na n ti gbaari ŋmaŋga di pa ni ya dabi mezu ya. fɔli nam Tiŋna garinga anam ŋɔ dariga nam. Chɛŋgɔna, yiŋ be viɛŋga, ti wun tɔɣu na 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 na. Ni ti zuɣu suŋ. Na, ti zuɣu zuɣi, ti zuɣu zuɣi. Woi. Woi. Hɔ, zanjina bidibga ba. A daa bi kaki yɛtɔɣili ŋɔ yɛli ma, Dagbamba yɛli ni wari yino ti yi bi baŋ maa. Ka ti ni ku yɛn yɛ gariŋ n-kpee kani, yɛ naa gariŋ n-kpee kani. Ashee bɛ tɔya laɣim bɛ yihirila buɣim ŋɔ nuu. Dagbamba yɛli ni paɣ biɛɣu yuri bi katimam na maa. Gariŋ ŋun daa minila o ko nyɛ nachimbila, amaa paɣisaribila gaŋ yi ti be tiŋli, o dimaŋ yaɣiya, ka lee bi mi ni paɣihiri viɛla bela tinshee. Dagbamba yɛli ni nɔyuri mi dimda. Ka lee mali saɣisaɣi n-chika. Bɛ daa ku mi o kpaagu ŋɔ maa yɛn di dee n-naag o maa. Ka o ni lan chɛ o faai ŋɔ maa, o be vo din ni ti mi. O bi faami Kɛŋgɔna, N bɔri ni a baŋ Dagbamba yɛn ni paɣisaribila gaŋ yi ti be tiŋ ni ŋun mini o ko n-nyɛ paɣisaribila. Ni a gariŋgi bɛ yɛn ni bɛ gariŋga. Gariŋga ŋun daa mi la o ko n-nyɛ nachimbila ŋun mali yaa bee nam ni viini so ashee zuɣu titali lan pala tiŋ naa. Ti zaa di pa ti ni daa ko ya soya n-kani. Zanjina n-daa kpe o nuu ni maa, di pala Zanjina ŋun daa bɔri ni o ku o mi. Zanjina daa bɔri ni o che ka Liɣilan baŋ ni faralan gba ni beni maa o mali wahala. Faralan wahala beni mi ka liɣilan beni. Zanjina daa bɔri ni o che ka gariŋga baŋ ni biɛhigu. La. To laa ka o niŋ o ŋɔ maa, a nya o biɛha ni? Yo biɛha, o ni chaŋ ŋɔ maa hal o ni tooi labina. Ti mali suhusaɣiŋgu ŋɔ ti mani ŋɔ maa nyɛla ti ni nya o ku naagi o ni chaŋ ŋɔ maa, o ni daa na daba buɣim ka Naawuni fa ti bahi ŋɔ maa, ka o lan labina, ti mi din yɛn doli nyaaŋa. Gariŋya man taɣimalisi di gari gariŋ ŋun mini o yaannim zaa. Gariŋ yi kuma nyoma buɣim bupia yɛn yimna bupia, lu o nyama ŋ-ŋɔŋ piɛliga. O daa zaŋ ma niŋdi buɣim ni maa ka man mi mi ya ma ni ʒe o ma yi kpi gba bɛ ku tooi zaŋ ma niŋ buɣim ni. Ni yɛlimaŋli ŋun yi be a ma nyirigimi ka a zaŋ a yoli tim yihili ni a bi nya o. Dinzuɣu laa yɛlimaŋli kaman duntam ka ya gariŋ n-nyɛ a shee ye. Gariŋ n-nyɛ a shee ye yiɣi o tiŋgbani ŋɔ ni m bi zɔri gariŋga. M bi zɔri gariŋga. Shee je n-nyɛ o. Shee je n-nyɛ o. Shee je n-nyɛ gariŋga. N yɛliya. A chɛba n chaŋ bɔhi baŋ ni gariŋga mini o yaaŋa zaa mini baɣa kam. Shee je n-nyɛ o. Tiŋna gariŋga anam ŋɔ kɔrinfɔli nam. Tiŋna gariŋga anam ŋɔ dariga nam bala. Tiŋna gariŋga anam ŋɔ Kɔrinfɔli nam, tiŋnaa gariŋga, a nam ŋɔ dariga nam bala. Tiŋnaa gariŋga, a nam ŋɔ kɔrinfɔli nam, tiŋnaa gariŋga, a nam ŋɔ dariga nam bala. Bawla. Zanjina yɛn ka bi ŋmɛri timpana ŋɔ yo. Eh. Zanjina ka bi ŋmɛri niŋ maa. Eh. Bawla. Zanjina tɛhi mi lan kpimi. Zanjina tɛhi mi lan kpimi. N bawla ti yaannim gafara n yaɣi kpibu. N yaɣi kpibu binshɛɣu kani to di nyɛvili. A ni kpaŋ a maŋa a yaa tatariga zaa biɛla a ni kpaŋ. N bawla. A ni daa ku zani nyaŋ ka n gbubi yɔŋɔ maa ni n nya a ni a ka yi, n na ku bɔri ni a zani nyaŋ n nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn lab a. Zanjina mini o daŋ zaa kul ku beni. Man paɣiba maa beni. Bɛ beni. Bɛ be a sani. Ee, bɛ beni. Ti ku gbib a. M ba wula fom a noli kpib. Di jaagi a noli yɛli yɛtɔɣ shɛli. N wumiya. N wumiya, Naa Gariŋga, n wumiya. N wumiya. Yɛn zaŋla naa zan, yɛn zaŋla zanjina n ʒi shɛli din daa yi maa, yɛn duɣila zanjina ni ʒim ŋubo ka binshɛɣu. Zanjina yi ti beni din ŋɔ Dagbaŋ ti lan kani. Bawla, saha lan kani, ni kpe ŋɔ na saha lan kani n lan chaŋ. A chaŋ bee? Chama. Dede din bahi paɣ o maŋ. N wumiya. A wumiya? N chama. Ba, ku fom a noli. Chama. Garinga. Zanjina. Naa Garinga. Zanjina, n bi bi mɔri man Garinga, yɛn chɛm ka a baŋ man ʒi shɛli din yi maa na. Zanjina, alibalisa mini gabo binshɛɣu bee pahi zuɣu ni ŋubana niŋ kali. Naa Garinga, Naa Garinga, tɔɣu, Zanjina zuɣu, Zanjina biɛɣuni, Zanjina dali, Zanjina, Zanjina, Zanjina man Garinga ni tuha. Gafara. Gafara. Garba. A nyɛ an kɔhi niŋ maa kɔhi ŋun na bela tooni ye kɔhi ŋun na bela tooni a nyɛ an kɔhi kɔhindi shɛli ŋɔ maa naanzu mura kɔhiŋ bala naanzu zim tuɣilibu na be tooni Maa ni ninkurugu nyaaya ka a ku doli adalchi bee ka a ku tum adalchi tuma. Maa daa tɛhimi ni n kpimi, to m mi bi kpi m-pala ŋun kpi la. Cham ti yɛli garin so yi ni daa yɛri maa, o be a? To n yɛn chami ka a baŋ ni ti niŋ ka bɛ boli wei. A ti wum wei, ti niŋ ka bɛ boli wei. Ni mi chaŋ yuŋ nti yɛn kuli ka bɛ yɛl o ni Naawuni ni ti biɛɣu maa bee Naawuni ni yihi mɔri ni ŋɔ maa, tinim ban bɔŋɔ ka bɛ yɛn ni Naawuni ni yihi mɔri ni maa. So na n-yɛn cham ka a baŋ zuŋɔ ni m pala ŋun kpira, munaafichi la n-nyɛ a. A ni chaŋ ti ʒi so nyaaŋa maa n-yɛn cham ka a baŋ ya ni man pala ŋun zo dabiɛm dunia ŋɔ hal na biɛɣuni ti yaannim tooni. Chimsi. So na. N yɛn yɛlimi yaa, a nyaŋ ka a ti nya naŋgban bababababa nyɛma wan labina. Ŋuni gariŋga? Di polo kpimi wan labina, a nimbili ni yɛn nya. Tinim ka bɛ boli doo labina maa, tinim ban bɔŋɔ man chimsi ka bɛ boli ni doo labina. Gariŋga paa ŋɔ yɛn labina, so na a kala adalchi. Man mini a mi binshɛɣu din ku zaŋ jina ba, ka a chaŋ ti gbaŋ shieje bila ŋɔ gariŋgi bee naa? A mi nya ka m bol o naa gariŋga, shieje gariŋga. Mani n-yɛli li zuŋɔ, man Chimsi m-pala ŋun zɔr o. Ya gariŋga, m bi zɔr o zuŋɔ, m bi zɔri gariŋgi biɛɣuni. Din yɛn niŋ ma yiŋɔ tiŋgbani maa ni ka di niŋ ma. A nya a yi bi yɛli yɛlimaŋli dunia ŋɔ. A yi bi yɛli yɛlimaŋli dunia ŋɔ, amaa biɛɣuni a sa ku lan tooi yɛli. Biɛɣuni ya. Ya biɛɣuni zaa dali ti sa paai ti yaannima ni ti Duuma la Naawuni tooni, a sa ku yɛli yɛlimaŋli. Saŋa chuyu ŋɔ mi yɛltɔɣa chaŋ. Chɛba, a yi ti ni tiɣi bɛ dunia ŋɔ ka bɛ ti lahi go n-niŋda binshɛɣu chiya maa, di lahi nya a bee ya? A nimbila n-yɛn nya. Ai, buɣim zɔra. Di pala wa zom maa. Chaŋ nya. Wa labina. Chaŋ nya. Wa labina. Chaŋ nya so na. Ye wa labina. A yi pala shije ka gariŋ pa shije, nyin chaŋ nya binshɛɣu a dundɔŋ ŋɔ ni. Chili ka so ʒiya. Ka bari so ʒiya. Ku chili ka so ʒiya. Yɛtɔɣ shɛli kani wa labina. Wa labina ti ʒiŋgbana ŋɔ zuɣu. Binshɛɣu shɛli bɛ yɛn niŋ. I see you. Mani n nini ayi I see you like a crocodile. Mani yɛn nya ka goli piɛligi la. You know me. Ada yɛya, you told me that my thesis is condemned. N yɛn yɛlimi ka a baŋ from today offwards, mani n bindirigu pala din naara, I cannot bend, I am just like a copper wire. You can stretch me and bend me into circle round, amaa yaa ku tooi break me. Look at me, nonsense. Ada yɛn ni bi nyɔɣi ma ka bi nyɔ ma. A kpi nyɛ ma. A yi lahi kura ni gaŋ gaŋ no ka ti nyɔ ma. Gaŋ gaŋ no gaŋ no kamina ti nyɔ ma zuɣu ka bi zaŋ doo kunni ka a zaŋ doo kunni ka yɛn ni pakoli nya ka ka ti ʒi pakoli bɛ Shege nya nyin Hey, Shege nya. Shege nya. You fucking woman. Ay. You fucking woman. You fucking woman. Ay. You want to talk to me, I am fucking. You want to talk to me, I am fucking. You are fucking like me. I want to talk to you. You are fucking like me. Ye shege nya. Ni jire. A pa shege yin nang pa shak du dong wane. Ka je ka pa pa shak nya ma. Hey! So na garinga nyila shege so yelle so yelle biagdan yelle dale. Garinga nyila shege. Hey. Ye garinga nyila shege. Hey, you crocodile. You crocodile. You know crocodile. You crocodile. You know crocodile. You know crocodile. You know what they call crocodile. Ye zo kpiŋ nya. Ni yeli yɛltɔɣa shɛli ye zo kpiŋ la nya. You Kodu crocodile. kodu ka bon You crocodile. crocodile. Kodu ka bon. Ai chima bi chaŋ shikuru. You are like a pot. You are like a pot. Nyɛma gari ya shini. Gari You ya are like a shini. pot. Gari ya shini. Nyini. Hey. Le nyama fe yanga. Man pala ŋun kpi. Nyini. Shege nya ka garinga nyɛ shege. You are a fucking man. Amma I want you to tell the truth. Yaa yɛn yɛlimaŋli ka naan kpi. Yɛlimi yɛlimaŋli bɔi ka naan kpi. A pala ninvuɣ maŋli. A pala ninvuɣ maŋli. You nyati nyati boy. Hey! Look at me, a wonderful. Okay. You know a bandacoot? You know a bandacoot? A bandacoot is an animal who lives in a forest in the night and chop groundnuts and runs you kuru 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 kuru. You want to tell me like a bandacoot? You are a lilliput. You are a lilliput. You know whom I am. I will show you the matter of what I am. I will tell you the matter of what I am today, from today onwards. Fuck woman. Fuck woman. Fuck woman. Chile ke soshia. Nyaba yinyo chachen di shelba. Wen labana. Wen labana te go tengbango. Mbe nyaba shasha di yen mo. Duonyo, garanga duonyo. O pa pa. Duonyo. Aba san frashim, san frashim bu konga. Ka garanga ngunde yin labna. Chimsa su mo kane. Look at me, a fuck woman. Chile ke soshia. Sanjina ako ka niŋ dini ako ka niŋ dini ako ka niŋ dini. Sanjina woman kana woman kana. Banci. Na, na. Assalamu alaikum. Na. Nafa. Nafa jin tana. Karka. Salatu ala nabi. Amin. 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 On tami shama matiara zo na kunwa da masu fiye kam na wunce ko mu ko gbarna na wunce ko mu ko gbarna na kan yan tuhu yo na wun san da ni na wun san da li barwa amin fura amin na so ta go amin shekara fatiha fatiha والهادي الى صراط المستقيم وعلى اله حق قدره صلى الله Ashe na wutu lo borshe ka sanin lo borshe ni kura min yele ya ni suru ko ba ko ne Zinzan por mu ko yurbe bambarane Lefa ma ne bo shara yiri mante bimala nawo yiri min yata yato shira ka ta gumna ba su gargana kula maya gargana kula maya in wonde fiyo ku garanga dambe ja na kan iya na Allah no ma garanga ma probe nya ba kan kuba garanga ma ken be nya ba kan kuba na wonde mo kan yoda to ako kana to la ko yino ma konko nje ka konshe no ma ako kana ntini mbachimsi ma ninye ton le manzo yina yina ntila yab na yil bi di na yil bi fatu yil to sunu ku pa zo won kan ne biar no na na. Amaa ni tirili maa sili maa, n kuli ni doli yɛm niŋdi naa. To naa biɛni. Di zuɣu ba chibisi a yi yɛli naa ya, n niŋ ŋun dee ŋun bo piɛɣu la ka ti viligi sambani shee. To to to. O nyɛm piɛ piɛlli. Naa, a ko. Ka niŋ dini. Naa niŋ a baga niŋ. Naa niŋ a baga niŋ. Zaŋ pahi daa duari ya. To to. A ko. Ka niŋ dini. A ko. Ka niŋ dini. Ba chibisi zaŋ suɣuri ya. Oi. Ka ye yini nyɛ tiŋkpamba ka yi zaŋ suɣuri ya. Sachi yɛlila boona ŋmanila ma kutili. Ma nyɛ bɛ daa ku kuli ŋmɛrila sani. Oi. A ko. Ka niŋ dini. Ŋmana kubu zuɣu la. Oi. A kaani niŋ shɛm di kumbi. Zanjina ako ka niŋ dini ako ka niŋ dini ako ka niŋ dini. Tana. Ba chibisi. A ko. Ka niŋ dini. Oi, a yi di daa nyɛ ako. A ko a wilf maa ni mali o niŋ pregnant. Sachi da ŋmanila. Yo lahi. Jɛla zaya. A ko. Ka niŋ dini. Ba chibisi a ko. N so naa. N so naa. Naa n deei suhigu. Ami. Ti ni ʒini ŋɔ maa, yɛlimaŋli zuɣu ka ti ʒini ŋɔ maa. Maa bɔrila yɛlimaŋli ka n gba bɔri yɛlimaŋli. Di zuɣu ka ti ʒini ŋɔ maa. N di so naa, ti ni be ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ maa, a mi nam ŋɔ na so ŋun diri ŋɔ maa, a mi o yɛtɔɣa. A mi o yɛtɔɣa maa, di bi tu ni kaman a bi diri nam, a binshɛɣu di kuli bi kpɛli nam maa, ka a zaŋ a noli n-zaŋ chaŋ ti nahi ni a gariŋga m-be n-dimdi o tiba ni, n-dimdi o tiba ni. A ni dimdi o tiba ni ŋɔ maa, di bi tu. Di zuɣu yaa a ni daŋ yihi a nuu ka chɛ ba ka bɛ mali bɛ nam yɛtɔɣa, nyin yihimi a nuu ka chɛ ba. Zuŋɔ o kani ka a vooi paɣiba na nti zaŋ niŋ dundɔŋ ŋɔ ni, ka paɣiba maa be yili ŋɔ ni. Din niŋ ka Naa Zanjina ni mali suɣiro zuɣu, Naa Zanjina yi di ka suɣiro, o naan ku kpɛna ti yili ŋɔ ti liriti. To Naawuni pahimi o suɣiro ka o zaŋ ʒi o gbanni ŋɔ zuɣu. Naawuni pahimi o suɣiro ka o zaŋ ʒi o gbanni ŋɔ zuɣu. Ka nyin kuli bi bɔri din maa ni, nyin bɔrila saɣimbu. Nyin kuli ʒiya, nyin bɔrila saɣimbu, nyin kuli bi bɔrila binshɛɣu din yɛn yɛli ni kaman di yɛn malila dundɔŋ bee di yɛn malila sambani. Din biiri ka nyin bɔra. Din biira ka nyin bɔra. Ninkurigu n-nyɛ a, di tu ni kaman a be ninkuri biɛhigu. Di bi tu ni a chaŋ ti zaŋ nachimba biɛhigu n-zaŋ niŋ a maŋa. Di zuɣu man ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n zaŋ yɛl a m-bala, a ni daŋ yi din ni, ka a daŋ yi din na, ka a mi yɛli ni a ku daŋ yi din ni. Nyin gbib a nti nya din ti yɛn bahindi a shɛm. Nti nya din yɛn bahindi a shɛm, domin a mi ni kaman Naa Gariŋgi maa ŋuni n-daa ku o ma n-tum ku o ba. A mi binshɛɣu din nyɛ ka a mi ni kaman nayili maa ŋun Naa Gariŋga o bi kpɛri din ni, ka a zaŋ a naŋgbani n-zaŋ kpe di puuni m-mali a ni baŋ a ni yɛn niŋ shɛm hal ka o ti di nam maa n-ʒini. Zuŋɔ Naa Zanjina ni kana ti ʒini ŋɔ, sokam bi baŋ ni Naa Zanjina ʒiniya. Anaya. Anaya. Ɛɛ. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa n ku wum li. Eh? N ku wum li. Kaman wula? Ya n ku wum li. A nyɛ Naa Gariŋgiya. Naa Gariŋgiya. Ti zuo m-bala. Eh? Ti zuo m-bala. O pala ŋun di ʒini tiŋa. Dagbambiya ni ti zuo ku ʒini tiŋa. Chuɣu labina ka a nya. O ni labina. O ni labina. Ka daa dihi tabili ni o ni labina. To, ma ti zaa bela ya ŋɔ. Man yɛla, a zaɣisiya ni a ku o. N ŋɔya m ma, din ku chɛ ka m ba je o nyaaŋa yibu ŋɔ maa ka binshɛɣu. Politi ka o tiri o ka o kɔhira. Eh? Politi, o zaŋ politi n-tiri m baaba ka m baaba kɔhira. Samban ni luɣili kam bɛ gbubi li mi. Di zuɣu a yi chaŋ tiŋ puuni pa luɣili kam ka a gili bɛ yɛri m baaba yɛtɔɣa. O yi chani doli gariŋga ka gariŋga tiri o politi ka m baaba kɔhira. O noli m-be ka n waŋ shili a noli maa. N di zaŋ a kpɛhi shikuru di bi nyaŋ a mi. A ni ʒiya baŋdi yɛtɔɣ shɛli maa, yin baŋ yɛtɔɣ shɛli maa di bi nya ya. A ba bɛ so naa. Yin yɛn nuu di yɛtɔɣa ŋɔ maa puuni. Kara a ku nyɛla lala laɣ kara n-dira ka yɛn a zaŋla bia maa n-zaŋ tɔhi shikuru ka di nyɛ ŋɔ. Laɣiri kalinsi zuɣu n-chɛ ka o ʒiya maa. Yiɣisiya, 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 yiɣisiya. Ti ni ni yɛl a ka a zaɣisi na. Kobo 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 tiri ma, a yɛn bo. Shɛjɛnim ŋɔ, shɛjɛnim ŋɔ. Guliya ka yi nya binshɛɣu shɛli din yɛn niŋ dabisi ŋuna ata sunsuuni ka yi nya yɛtɔɣ shɛli din yɛn niŋ ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Din gari ya ŋɔ zaaha, n yɛn gilila yili kam n-wum sokam zaaha noli ni. Ti Duuma Naawuni yi chɛmi ka na gariŋgi labina ni zaŋ o gili yili kam. To yi ŋɔ pirigim maa, di pirigila a buri naandani maa. Yi ŋɔ pirigila a buri naandani maa. Yɛtɔɣa ŋɔ ŋun ŋun pala din yɛn maagi. Yɛtɔɣa ŋun dee ti kpi, to a buri naandani ni kpi. Yɛtɔɣa ŋɔ din dee ti kpi, a buri naandani di kpi. Di naam maa. Omankana kpaami suɣulo Zanjina nyide ku niŋmi la suɣulo A yaannim ni zaba a zuɣu Ma wumya bɛ o tiŋgbana ni zaba a zuɣu Namgbana ni zaba a zuɣu A pala punsarigu A nyɛla gumbindigu Di zuɣu chɛ ka a suhu doya Ma wumya bɛ o di zuɣu niŋmi suɣulo Ma wumya bɛ o Tiŋna karinga anam ŋɔ kɔrim fɔli nam Tiŋna karinga anam ŋɔ dariga nam bala Tiŋna karinga anam ŋɔ kɔrim fɔli nam Tiŋna karinga anam ŋɔ dariga nam bala Tiŋna karinga anam ŋɔ kɔrim fɔli nam Tiŋna karinga anam ŋɔ dariga nam bala. Sora beni. Beni. Sora wuɣuma maa gafara ka a ku do jɛya la. Yuŋ maa so bi bihimi. Wai. Wai. Sora ala dila ka ŋuna Eh, to ka. Na pun sora. Na, na, na jere se. Na, to wunta. Na, na. Zanjina ako ka niŋ dini ako ka niŋ dini ako ka niŋ dini. Sora di pa tala zuɣu gba tiŋla ni gari tooni zuɣu mi dama man ʒimi yɛn ku yina a yi ŋɔ hali ti kpi. Ni yɛlimaŋli o kari gariŋgi lam mɔɣuni so bi lahi mi gariŋgi ni bɛ shɛli to o mi ni kari gariŋgi lam ŋɔ maa nyin so na a bi lahi yina na yili ka o yɛli ni o bi yɛn bɔla shee o kana n ti nyɛ dalili shɛli din chɛ ka nyin so na a bi lahi kanna na yili mɛ ai ti yi kana gba di so dama nyin so na mini a fichi la nya a ʒi a bi ʒi dede Chimsa a nyiriga. A nyiriga. A nyiriga. Di chɛ ka so tiŋ naa ʒiya ka ti niŋ shintɔŋ. Di ma yɛlibu kam baŋ a labisi. Tiŋ naa zuɣu so naa naa n-nyɛ jɛngbɛɣu. A nyiriga. N ba chimsi. Di ti chɛ ka n fiba jɛngbɛɣu. N fi ŋun jɛngbɛɣu. N fi ŋun jɛngbɛɣu. Ba so naa pahim sɔrɔ pahim sɔrɔ. Chiba bin gba chɛra ŋɔ la. Zanjina ako ka niŋ dini ako ka niŋ dini. N ba so na n ba n daa diri ya ŋɔ. Ako ka niŋ dini. A daa nyɛla kpambaliba maa puuni nyimbila ka n ba ti kani. Ka o zaŋ mini afichi zo o maŋa. Ka n kana ti ʒini gbana maa zuɣu ka gariŋgi ti kana. Ako ka niŋ dini. Tumma tuumbiɛri ka n chaŋ ka labina n ti lahi labi deei binshɛɣu din nyɛ n dini. Binshɛɣu din nyɛ n yaannim dini. Ni din nyɛ kali soli dini. Din nyɛ kali soli dini. N daa kaya m banim ka labina ti deei li. Nam maa. Ni deei nam maa ka laɣim yi zaa zɔŋ maa ni n-di sokam zaa fiila, ka a yi hal ni zuŋɔ a bi labina. A ko ka a niŋ dini. To, garigi ni daa ʒiya ka a tum tuun shɛŋa zaa, man bi nya ka di nyɛ taali. N yɛn yaa labimina ti be zɔŋ maa ni, ka zɔŋ maa maha, ka ya ŋɔ maha. N je ni yi ŋɔ kpambaliba naŋgban yiŋga ka yi sunsuuni. Naŋgban yiŋga ŋun dee ka yi sunsuuni n-ku tooi gbubi ya ŋɔ. A ko ka a niŋ dini. Zomba so na m-bɔri n zɔŋ maa ni. Sanchi ŋun daa dahi barika, chimsi bi kaɣisi ma ka m mali biɛlim. Di bi ŋmani, di bi ŋmani dee o ninkuri kpee nyɛ ma bee n-kpɛb o. O yaagi o naŋgban, o naŋgban nyuŋ din be ka kunduŋ noli maa ni o yɛli ma, Jilima kani. M ba so naa, di saɣiya ti yumiya taba ka sɔŋ taba. Ti zaŋla yɛlimaŋli m-bahi tooni ka doli li. Tiŋ daa wum daa dahi alibarika. Chimsi o bi kaɣisi ba ka mali biɛlim. Adaka nyɛla a nyɛ biŋgbammaŋli n-ye Adam mali adaka. Adaka ni ʒe ŋɔ malila adaka ka biŋŋmahi palli. Lihimi a ni ye bi ka mihi ka a kuli yɛm ha. M ba so naa. Ai, nyama, so naa, tiŋ maa zuɣu, man ta ka nyɛla ka a kpi. Din ka a yɛn niŋ? N ta ka nyam ka a kpi. M ba chimsi, m ba chimsi, m mi na di fiila pam. Yaa zaŋ mi suɣuro yaa. Zooi mi suɣuro. A daa ku zaŋ suɣuro shɛli n ʒi m ba tooni maa. Zaŋ suɣuro maa lan ʒi n tooni yaa. Ka zaŋ yɛlimaŋli A ko ka a niŋ dini. Sona, man zaŋ jina ni labi ya ŋɔ. A ko ka a niŋ dini. Yɛrimi saha kam. Yɛman naa zanjina zinzan pɔrimi. Ka o yu bɛ bimbira ni. Zanjina a ko ka a niŋ dini. A ko ka a niŋ dini. A ko ka a niŋ dini. Noo maa nyɛ bina saɣinli gba yo. Sona yi daŋ zaa bi ŋmahim bi bɔra bi ti yɛli nyini maa bi ŋmahim. Dan shɛli kani man yi kpi gba a bi yɛn bi pati namya man m bi bɔra a binshɛɣu. Man ŋuna man jiri man je ʒiri man je ʒiri n bi Zanjina a ko ka a niŋ dini a ko ka a niŋ dini. Ka a ni doli na so maa, o di nyɛla n na so ŋun yɛla n ne nini ni tuɣa turi shɛli ŋɔ kɔŋko, o na nyɛ binŋmaa zaŋ yɛla. Man ni doli dee gariŋga maa, man dolila gariŋga ka nyari dira, dama n nyari pali ti kɔhira. N nyari pali ti kɔhira. Naam, o kpaŋ lo maa ka o nya binyɛr suma n-zaŋ yɛla. Ka vuni chɔa. Man yɛli bahi niri zuɣu ka o ku tooi vuhi ŋɔ naŋgban puŋ ka kunduŋ doli. Yili ŋɔ ni gaɣa kpalim. Amana. Ngom. Nazu. Na pa. Antiri. Na. A ko n ʒɛya ŋɔ. Ka sa kuma. A o chaŋ limani. O chaŋ limani. Ka n dolo n kuro naba ni. Na pa. So ka ka a o do n chɛ ka ka chɛ biɛɣu ni na noli na wutu. Oh. N na bi duɣi. A na bi duɣi? A chaŋ, yi chaŋ, yi ti yɛn labina la, din lɛbigi. Ka laa yuŋ maa di maa gba, di kula kani. Di kani. Di kula kani. Yi chaŋ labina ni duɣi. To, na pa, Yi ti yɛn labina ti yɛn la. labina din niŋ. To, To, di ŋɔ ka ti chaŋ ka kani. To. Nazu. Chaŋ yi sima ka. Zaŋ kuɣubili ti ma na yaa. Gɔriso, tini bambana, kuli ʒini hali ti lahi ʒini di da tɔna zuɣu. Tini ba bala di paai ti mi. Namba. N dana. A dundɔŋ. Di wuhi tɔɣu. Ti yɛla yɛla. Na na. Biɛhigu bɛ wula. Yiŋ maa zaa. Na. Paɣa kpɛma. Na. Layiri wahu. Na. Ba ti gbihiya. Ee gom biɛni. To ka yɛla la yaɣaya. Yɛla maa bi yaɣi. Wali tɔɣu ŋɔ maa. Di tam kom. Ehe aba. Ee aba. Aba. N pun di n zala soli ni. Yinim maŋ ya ni dee kilimuu dingɔŋ. To. Pa bia ŋun mali yɛm m-bali ni li. N chika. N chika. To ma mini ʒi ŋɔ labarata n dirila n tima puuni. To to to. M ma bi diri daɣiri bee n je ʒiri ni bee shɛli. Ba ba ba. To di zuɣu ka n ku kana ni n ti kahi ba. Dom naa zaŋ jina ni ʒini o gbandi ŋɔ zuɣu. Yi bee n niŋ wuriwuri ha. To to to. Dom maa ni ʒiya ŋɔ n nyɛla n tima lana n je man buma. Ee aba aba. M ma dirila din ne. Doo yɛla ka ka gbirisa. To to to. Naa zaŋ jina ni ʒini o gbandi ŋɔ zuɣu yi bi dee zaŋ o na ka o ti puhi ma. To din nyɛ n doliya surum ti yɛli ya dee ninvuɣu so ŋun ku tuhi nintori ka lɛlli ŋuna di bi tumi ni a ti tuhi. To di zuɣu ka ya yɛn kana ti yɛli ya ka yi zaŋ o na dom ni lihiri maa tooni ha yɛla biɛni ya yi zaŋ o na ka n tiɣisi o yɛli shɛŋa din bɛ tooni maa ka o ni nyaŋli. A ŋmari ʒiri pam. Naa zaŋ jina ŋun lee kula n yiɣi ni o kana nyɛ n paɣaba baɣa buɣuri ŋɔ sani ti puha ka a ti o ti din ka ti niŋ o dini. Kaman niri yi bini yɛli yɛltɔɣa shɛli paɣaba tima ka yi mali yi daŋ ŋɔ maa n so ka tim ti din ka a mali ka niri ʒi ku yiɣi ni n zaŋ zaŋ jina n kana n ti puha ti yaana naa n dɔn tiŋgbani ni ka gbaai ma n chimsi gariŋ ka a ti puha di so ni zaŋ jina cham ti yɛli gariŋgi ka ŋun ka a ti puha amaa zaŋ jina ŋun lan yiɣi ka o ti puha gariŋgi n nyɛ shee bɛ yiŋɔ to ŋun ka a ti puha ma ma paɣa n pun nyɛ o amaa zaŋ jina ŋun ka a ti puha shee nyɛ ma yaa nyɛ tim chɛ ba ŋmari jiri pam. Mini n ka tim. A chɛ ba. Yɛn mini n ka tim. Kiri zaŋ. Bari daa lee tim bihi ka bi ti dahi. Ai ai Ma bɔhi mi. Ai yɛli kiri zaŋ maa yaa. Ka nam. Kasana yaa yaa ka bi daa saŋ ta gbambi daa saŋ lo tɔbu Na maa. mɔɣu ni daa yɛn ŋmɛ tɔbu ŋun ka bi daa lee kana ti kpuɣi ka o ti lo. Bi daa bi mi mi ka zaŋ a chaŋ bi mi zaŋ a chaŋ saa bɔbi. Ka di ŋmɛ n-di ka ni lo shitɔbihi shɛba maa ka bi ŋmɛ n-di na. Ʒiri ka ma yiɣi chabi kuli maa yiŋa. N yiɣi kuli maa. Yaa yiɣi kuli maa. N yiɣi kuli maa. Yiɣi kuli yiŋa ʒi ŋmari nyɛ a ka binshɛɣu chɛba. An kpali maa chimsi ŋɔ ni. Zajɛlim N yɛla mi yaa yaa n kpali maa chimsi ŋɔ ni a yuma a lan na yili. Ŋuni. Nyini. Ka bi a chihiri ni a di nyɛ a di mali kpambali. Man chimsi N bɔrimi ni n yɛla yaa. Di yɛli ma binshɛɣu. Yɛm bɔrimi ni n yɛla. Ni shi yi zaɣisi ti yɔɣu ni ka chaŋ ti tabiya wulli lɔŋ ni buɣum yɛn di o. Ni yɛla yɛ kana kandi shɛli ŋɔ maa ka a zaɣisi maa to n wumiya. To ni chaŋ ti n tiɣisi gariŋga n lan labi tiɣisi o din daa niŋ maa ka di lan labi. Amin gariŋga. Gariŋga yi bi kana ti ŋmɛ m paɣa yi mini yi naa zaŋ jina maa to nyin bɔhim ma. Mali namda sɔŋ ma ka n piri chaŋ. A nyɛ ya. A kuli ni piri ma. N jɛm ni tum tum biɛri bahi zaŋ jina. A nyɛ ma ni ʒiya ŋɔ. Zajɛlim nya ka a nyɛ tima lani maa. Ka bi daa kana kpuɣi a chaŋ naa ti boli saa tiba saa maa daa bi mi. Ʒi ŋmali nya paɣaba tima ka a mali maa. A yɛm bo gba ku tooi wuhi a ni yɛli binshɛɣu maa. A lan nyina yɔɣu ni fiɛba jɛn dɔ ka a baŋ. Nyaanya kurigu kuri ka ba ʒiya kuri ka ma ʒiya kuri ni sullambiya. O vula kpacha no bi ti ŋun bila zuɣu gba man man yi. Bin garangaŋ ku kpɛ voli ni. Ya Bin ŋun mali yila ŋun zaaha o pɔri ka wula o yaɣa voli ni kpɛbu. Bia n ku yaɣa ka a zuɣu bɛ a sheeni ka a kana n mali na ka a ti bɛ shɛm a min wum ni bin ŋun mali yila mini kpɛ voli ni. To lala n nyɛ. Mi ya mi ya nyin de man ya ma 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 ka shi mi lihi ka mali latiriki. Ya mali ka shi mi lihi ka mali latiriki ma ka bi booni niɣirin gaŋ ŋun ku tooi ʒi ma a ni ʒi ma ya yaŋɔ ŋun yɛn ʒi ma o kani. Mani ya yaŋɔ ŋun yɛn ʒi ma kani. Ŋun ni tooi gbaai ma yaŋɔ ŋun yim na. Ne ka A yi baŋ bi tima la nya. yɛltɔɣa shɛli ka a zaɣisi ka yiɣiri jɛm ni ŋɔ maa. Kuma Zaŋ mali. maa nubili booi tiŋa. Yaa zaŋ maa nubili booi tiŋa a ni nyɛli. Kuma mali. Ka naɣila pam maa. Kuma mali. Wai a yɛli yɛltɔɣa. A yɛli yɛltɔɣa. A yɛli yɛltɔɣa. Nyama. A yɛli yɛltɔɣa. N zaŋla muhi n di tim. N zaŋ vilisi n di tim, n zaŋ tinvura n di tim. Di zuɣu ni yɛra maa di pa, n malila tim zuŋɔ, m mali tim biɛɣuni, m mali tim biɛɣuni. N jɛm ni bua ne m kuwa yiŋɔ. Shiri ka gba a yɛ zaa fini ŋuni tooi luhi ma. Jɛnkuno kuli ni nyɛli ni o lana, o ku tooi bari o nyinyahi. To ba yin yaa mi kpe yin yɛri ya, amaa pa ni o yiŋ nira. M ba, labiti ʒini. M be labiti ʒini. Bin faliŋ ŋun lihiri ka da sandi ŋɔ. A ni yaɣiri doli ma ŋɔ, nambɔɣu ka a niŋdi ma. N ti chaŋ a ti niŋ a binshɛɣu zuɣu ka a niŋ ŋɔ. Man mi bi mali wɔbigu kukoli ŋmɛri sooŋa, n yaɣi lala. Dagbaŋ zaa, ŋun ni tooi zaŋ o nuu tiri gariŋ ninni, mani ŋun mi ni tooi tiri zanjina ninni ŋun yila ti tiri. Bin faliŋ ŋun chani, a ti naan nya jɛngbɛɣu, a yi chɛ ka m piba jɛngbɛɣu a ku lan tihigi. A bi nya n kukoli ni do tiŋa? To nyin ni tahiri shɛm maa, man yi tahila a yili ŋɔ buɣim ni di. Ʒiri ka a ŋma. Dagbaŋ zaa pili. Nyin dee yɛn baŋ ni ʒiri ka n ŋma. Shee din daa niŋ maa di lan labimi na. To amaa man kpaŋ amaa di zaŋ ti gariŋ. A gom bɛ lafu lafu ka baa n-dɔɣi ka kum gbaai. Wai wai a bi mi a ninvuɣ so ŋun nyɛ ma ka a turi ma maa. Yaa bi yi daŋ zaa shee jɛnim nyɛ ya. Kum mali tim ka lan zo bo. Ŋuni? Chɛma pa paɣa nyɛma ka yɛn mali tim ka sɔɣiri m maŋ ni tim nyɛma. Paɣaba n-labi maŋ ka bɛ zaŋ ma chaŋ zɔŋ ni ka bɛ ti kuli naa naa n deei suhu. Bɛ ŋmalila ʒe pam. Ma malila tim bukpahigu n-guri m mali ŋɔ. Ŋuni? Di niri kani bɛ ni faliŋ ŋɔ. Bɛ ŋun goli nɔri gufugufu ka deei doo daa be duŋ ŋɔ ka bɛ booni o Piɛhilli ŋɔ. Mani duŋ ŋɔ Piɛhilli n-daa mali tim a, m mali o maŋ fuhiri maa, mani ŋɔ n-daa ti o tim. Man chibisi ka duŋ ŋɔ Piɛhilli daa no m-ba. Naa ti ya wa beni mani ŋɔ ka o dum ba. Cham ti bɔhi Dagbaŋ nima pun yɛla ninvuɣ so ŋun nyɛ ba. Ya Dagbaŋ so ku tooi gariŋ n-nyɛla ashiɛyɛ gariŋ n-nyɛ ashiɛyɛ n kuhirimi ka shɛ ma. Dagbaŋ zaa ŋuni tooi luhi ma ŋun yina. So ku tooi su ma n-fali. Niriba pam saɣi naɣila zibili ŋɔ mani bi bɛ zaa m-bala ŋɔ ka bɛ daa dum ba. Sapuligu naa Shɛɣu Baa, Duŋ naa Alaasani, Nyɔhindali Alaasani, Nyɔhindali Shɛmshɛm, Shɛmshɛm lan tuhi Shɛmshɛm doli so, Shɛmshɛm bi baŋ ka mani ŋɔ gaa ti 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 nini ka n paani biɛrim maa yaɣiya. Kai! Hoi n yaba, bɛ yaa kana ti liri doo Zanjina! Ŋun ni tooi ŋubi Zanjina! Zanjina! Dagbaŋ ŋun ni tooi ŋubi Zanjina ŋun yimna. Zanjina, a ko ka a niŋ dini, a ko ka a niŋ dini, a ko ka a niŋ dini. A ti yɛli ka tiŋgbani chaŋ tuuli, ni a tiŋgbani maa mahimi. A tiŋgbani maa mahimi Ya buŋ lan daa yɛli maa, Ti bi dɔɣi na gba dɔɣiri a maa. Ŋun daa yɛra, Ŋun je nachimbi so ŋun diri vinnyaɣili zaa, a gba yaa, Oi, dumbu na ya pamlana. Oi, o yi ku m-barigi. Zanjina. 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 Woman kana. Woman kana. A ni tooi teei man daa ŋme a ŋahi a ni daa dɔŋa la, ya yɛn ku a mi ka zaŋ a ʒim n-duɣ a ŋuba ka bi niŋ binshɛɣu niŋ a ni zuŋɔ dabisili zuɣu ka laa nyɛli. Zanjina. Zanjina. Woman Zanjina, kana. man mi nyɛla doo bee doo, bimbini ŋɔ maa man yab doo nim bimbini m-bala. Man mi ʒini di zuɣu ka di kpɛma nyaɣisim pam, man mi ku tooi chɛ li. Garinga. Di zuɣu ka n kpɛri na ka so bi doli ma. Ni bua pam kaman bɛ ni buri bia shɛm la, yaɣ shɛŋa la ka yɛn bua, ni bua pam mi yɛn diɛma. Zanjina, chibisi ŋɔ n daa pun ku chibisi ka di bua, a ko n-niŋdi karimba, karimba maa mi bɛ nya. Ni bua pam zɔŋ ŋɔ ni ka yaa ka yɛn bua. A yɛn bu ninvuɣ kɔbigu maa, a bi maani shɛli, di zuɣu ka n zaŋ ŋɔ na ni n bu n-dihi a bia. Zanjina, Woman kana, zinzan pɔrimi ka o yuli be bimbira ni. Do tɔɣu, a du galli. A ni yɛli m ba chimsi so maa, o bi kpi. M ba chimsi o be o nyɛvili ni. Binshɛɣu bi niŋ o. Ya binshɛɣu bi niŋ o, a bi niŋ a ka tariba, a naan yoomi ka o ʒi zɔŋ ŋɔ ni. Zoli kuɣili, binshɛɣu ŋun mali yila. Zanjina o man kana. O yaa yaɣi volli kpɛbu. Bingɔrɔŋgɔrɔŋ bɛ, o ku tooi kpe volli. Yila maa galisiya pam, ka m bɔri ni n lan labi yɛla, Ya jɛrigu ŋun deei ŋme shɛli ni kurili, ŋun deei yu biɛɣu. Zinzan pɔrimi ka o yuli be bimbira ni. Naa Zanjina, Zinzan pɔrimi ka o yuli be bimbira ni. A yi ʒi naanzua ka saa bua, yi ka saa bua, a yi ʒi naanzu piɛɣu ni ka saa bua, pa so yɛn yɛla. Garinga. Chɛ a maagi maŋa n-ti a ŋahili silimiinsi ni ŋahili. Silimiinsi n-nyɛ li. Ni the word I don't care will lead you to a city called Had I Known. A bi kee ka kpɛna n-zɔŋ ŋɔ ni, a ni niŋ a daa noo yaa niŋ daa naa sani, naa n-tooi kpɛna mani zanjina zɔŋ ŋɔ ni. Zanjina! Zinzan pɔrimi ka o lu be bimbina ni. To n gba yɛn chɛmi ka n yab so naa gba ŋahiri o ŋahili ni bɛ ŋmɛri guŋgona saana ti ŋmɛra. Garinga. Saa maa ni guŋgona di nyɛ ban kpima. Ka lee bɔhi ni a chaŋ tiŋ ni ka bɛ ti mali gɔriti ŋmɛri wunsi, a mi gba kpaŋ la maa ka a siɣi za gɔhi ni n-wari li. A ŋmɛ ma guŋgona ni o siɣi za gɔhi maa n-wali ka a nya, a bee n-dihi li, di naam ma. Naa mi zaŋ nintɔri me yili, maligim yɛn daali lu. Hali zaŋ yi biɛɣu, man ka saha ti niŋ zaŋ nintɔri me yili, man di nyɛya, man di kamara kubu n-nyɛ di zuɣu gula. Garinga. Zanjina, Zanjina, o man kana, kana, zinzan pɔrimi ka o yuri be bimbira ni. Tiribu, tiribu, shaa! Garinga, garinga, garinga. Mbaye, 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 timbaye n-chɛ tɔbu ni bayi ma ku tooi ku ti tɔbu nɛma ba. Haka. Zanjina, a ko ka a niŋ dini. Zanjina yi zaŋ ti bɔhimbu zali bɛ. Binshɛɣu kam bala Dagbaŋ puli ni to do chɔɣufu n-nyɛ maa. Doo yi ti zaŋ ku tim ku nira do chɔɣufu bala. Do to ni bua o bɛ bua bua zuɣu ŋɔ la a yi baŋ ni doo nya shee na bi bini o zuɣu n-kaai m mi labi nyaŋa ka bua. Zanjina, Zanjina, o man kana, o man kana, zinzan pɔrimi ka o yuri be bimbira ni. Zanjina o man kana, zinzan pɔrimi ka o yuri be bimbira ni. Naa Zanjina, zinzan pɔrimi ka o yuri be bimbira ni. Zanjina, Bɛ yɔhim jɛrigu ka o ʒina, jɛrigu ni bunku jɛrigu. A bi baŋ ka shee maa, pumpɔŋɔ ka m pun yɛn bua. Garinga. Bimbini maa zuɣu, a shi shɛli m beri ni zuɣu ka n yɔhim a shee, a mi ku tooi lahi labi du bimbini maa ni bua pam pa di biɛliga ya ŋɔ. Zanjina, a ko ka a niŋ dini, a ko ka a niŋ dini, a ko ka a niŋ dini. Isma, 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 Isma. Mambulura. Garinga. Awa. Mambulura. Totɔɣu. Mam mi ŋuna man ni kuya shɛŋa sheeri ni. Zoli kuɣuli. N yi ku a naani, m be n sɔɣa. N yi ŋun a mi hali ka ti kugi ka n chaɣ bi tu a. Zanjina. Ako. Ayanim daa kpɛrila yɔɣu nti tuhiri ka kunna pahi suɣulo. Zom gbana maa zuɣu di ku, zom Naawuni di ku, pahi suɣulo di ku. Nyin maŋ yɛli ni a ko. A ko ka a niŋ dini. A ko. Ka a niŋ dini. A ko ka a niŋ dini. A ko. Ka a niŋ dini. A ko ka a niŋ dini. A ko. Ka a niŋ dini. Zanjina. A ko ka a niŋ dini. A ko ka a niŋ dini. A ko ka a niŋ dini. Na n sa ʒimi ka shɛba zaŋ kom pili na ti ti ma n ba so na n ka kpahi ti kɔhi ti ma ni ka di tam bi tiŋ maa ni n sa zaŋ chaŋ ba chimsi n sa tooi paagi ba chimsi ka zaŋ o biɛɣu ni ka yi ka n kpɛna ti yɛla. Nazo, man yɛ saa ka bi zaa sona n daa ka pɔi shɛŋa zaa kɔhi ka man zaŋ jina ti na ka ti ʒi gbana ŋɔ zuɣu ni bi zaŋ laa yɛltɔɣa na sambani ŋɔ ni yinkpaŋ yi maŋa ka tibili paagi n ba chimsi n ba chimsi ni bo dooshee tiri. Bi sa kuya maa ka ŋmali n sa chaŋ ba chimsi ka bi paagi. A yɛltɔɣa ka ninvuɣu ŋɔ maa bee bin mali ʒi domin mi wuhiya ni a biɛhi garinda ni ka bo chɛ ka a bi ku garinda tiŋ na ka a bi ku o maa din ka ti yɛn chaŋ ti yɛli tiŋ na ka gariŋa ŋɔ nyɛla naŋ ni nyɛ gariŋa so na nyɛla sheegi ka gariŋa nyɛ sheegi ban bala ŋɔ kam yɛli ni gariŋa nyɛla naa sheegi n-nyɛ o ka bo chɛ ka a bi ku o tiŋ na n di lɔri ka ni di kana o tiŋ na ka n ti yɛn wum ni tiŋ na a kahi yɛn ku gariŋga ka n deei gariŋga n naan ŋub gariŋga kɔba n tuhili bahi so na ni ŋubiri ka bi ka sɔɣiri ŋubiri ŋɔ ŋmani gariŋga yɛn ŋub o mi. Wula ka bi tiŋ na a bi tum a viɛlim pam gariŋga nyɛla sheegi sheegi n-nyɛ gariŋga yaŋɔ nima n-yɛya ŋun yɛn chaŋ ti yɛli gariŋga ka o niŋ a binshɛɣu sheegi n-nyɛ gariŋga gariŋga nyɛla sheegi sheegi n-nyɛ o. M ba chimsi, n saha kam zaa yɛmi ni. Gariŋga, di kula m ma. M bɔn fa, m ba di kula o ma. Di kula o ma. Zaŋsi ko ka dini. Ni di niŋ ŋɔ, di yi di pa din yɛn, nasara yi di ka dini. A di kuli tim wala ka a di kuli tim ʒiya. M bo, to m ba, a gba tim ma ka n nya nya. N tim ma? Tim ma. Nyaanyaakurigu kuri ka ba ʒiya kuri ka ma ʒiya kuri ni Sulambia. O mini o n-kana bani m-mi taba, man bi mi ya. Bani n-zaŋ tab na, yɛda ni yɛda mi ka bɛ zaŋ ka n kana maa. Dinzuɣu m ba, yihi ma a nuu, ku zaŋ wɔbisi a ninni, yihi zaŋ wɔbisi a ninni. Kam din ti yɛn niŋ kamaa daba ata yini yɛn mili mi ka di naan yi niŋ. N bo fa. Ʒini ma m ba. N bo fa, n bo fa, n bo fa, n bo fa. Oi, yɛla beni. Tira bɛ daa kana ti zaŋ ma chaŋ Bɔjuashi nyɔŋ polo ŋɔ. N daa wum di damli. Salima ni daa ku ku n zo maa bukaata zaŋ ti o ka o suhu paligi. Salima ka o daa zaŋ ti o. N daa wum li. Dinzuɣu a zumba ni a tam kam n gba kpɛhi n kuli yɛn yihila nyina ŋɔ zaa ka zaŋ salima nyina maa n zaŋ niŋ. A zoya biɛla. Ni bi chaŋ ba ka ka kpɛhim ba ka yini. Ka Naawuni ka m bala a saɣisi ba. A to, ti zaŋ li lɛbi a dimaŋa. Dimaŋa oo. Ti zaŋ li lɛbi a dimaŋa. Bala pun yɛli ni ŋun kam bi chaŋ ba ka ka kpɛhim ba ka nyini ni ji o ma dari ni bi ŋme n-vuɣi n-nyuli a nyina maa zaa. Nyina maa zaa ti ni yihirimi ka kpɛhira. Ti bi ʒirili kunkiya. To, m ba. Jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam, garinga. Din kɔhi bee di ku kɔhi? Ya din kɔhi bee di ku kɔhi? N saɣiya, n saɣiya. Chua! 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 Na. No bɔri na baŋ shɛm yaa. No bɔri na baŋ shɛm yaa. A nyɛ gbala maa yaa. Di yɛn kɔhila di zaaha. O kɔhima. Na. Soli bɛni. Yiŋɔ binshɛɣu kam ti zaa nyini su ku niŋ maa n bɔri shɛli yiŋɔ. Ku niŋ maa n bɔri shɛli. Polo din be lahi be palli noli zaaha, ka yili maa ka di nyɛ zaɣ chɛɣu tiŋ naa suli. Ka o ni bi niŋdi hankali gba, o maŋmaŋ ni be yili shɛli ŋɔ maa gba, ka di kɔhi li. Napaɣa, naa n-deei so. Di ŋuna ku chɛ din tima ka n-deei, ka m baɣiya. Ka yi zɔri ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli pahi ka za ka yi, ka yi yɛn cham ka a baŋ. Na. Hmm? Dutu nim bahi daa gam bɛ gooni luhi ka yi. Bawla. Yi ŋɔ bin ŋmaa ka pili o zuɣu ka ti kuli. Ee luŋa. Na. Yɛlim din beni. Ya ti buɣim lana Adama ka nyɔ paɣim bia suuli kpamli. Suuli kpamli nyɛ ninkurigu ka ŋun su paligi nyɛ ninkurigu. Ya pili pa so ŋun kɔŋ yɛli niŋda. A ku mali so sani maa. A mi ku zaŋ so sani saɣim maa. Kaman shɛba a ni nyɛ wula shɛm sɔrila n-diri gu bia yɛlimaŋli yi ku zani nyin ku yɛli ni Naawuni zuɣu bala ka bɛ ŋmaai a zuɣu. Maa nyɛ n-tɔŋ a, di zuɣu ka a zaŋ a lɛbi ba. Ayi tɔ. Ayi. Gafara. Gafara. Na pun ba wula. Na. Ni na soli. Na. Na yi wahu. Na. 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 Yiŋɔ bɛ wula. Na. Na. Wula ti bihi. Eh, gɔ biɛni. Kaba alaafee ka a daŋ ni kpɛna la. Eh, eh. Vi n yɛn di ma yaa. Ka ya yɛn zɔra ti deei n paaga ka yihi ma lala deei vi maa ni. Domin ti tiŋgbani maa ni, eh, paliti maa ti kɔhi di zaaha n naagi. To ni kɔhi di zaaha naa maa yaa, ka shɛba mi kana ti bɔri deei polo, ka ya yɛn kana ti deei n taai tibili. Yi tiŋgbani ŋɔ maa ni ka lee nya paliti shɛm di n kɔhi ti lala niriba maa. N tɛha din ku tahi ma na m-bala maa. Wulana. Yini n na mali paliti. A shiri kuli ni nyɛ wulana ka mali ka ti paagi a ni paai shɛba ŋɔ ka kpɛna nayili zuɣu ni ka ʒi a di a tuma ni nyɛ shɛli ti di tu ni a ʒini tiŋa. Tiŋna tiŋna yi ya ŋɔ naba nyɛ soli ŋɔ n yɛla ŋɔ ŋuni n zooriya bɛ ka la naa gariŋga ka ŋun zooriya ka n lee kpɛri kpɛ ti lahi niŋ nambɔsili n deela bo N ku kpɛna kpe ŋɔ, yi ya ŋɔ naba nyɛ soli ŋɔ, n ku kpɛna ya ŋɔ n-ti niŋ nambɔsili. Din ti tahima ŋɔ maa gba, n di ko yɛn niŋla ni bɔri shɛm. N di ko yɛn kpɛla lala paliti maa puuni n-kɔhi ni bɔri shɛm tatariga. Tɔ amaa ka n yɛn yɛri simsi ni nyin diri ya ŋɔ, nyin diri di ya ŋɔ naba nyɛ soli ŋɔ, nyin diri li. Di zuɣu di tuya ni n tahi di tibili. To ka naan kpe dee lala paliti ŋɔ maa dee puuni domin ti ni ya maa polo lahi kani n kɔhi di zaaha. M ba wulara, a yɛtɔɣa maa di bi gari. To. To n yɛn pahila suɣuro. A nya politi maa? Ti mi ni yi ya maa ni yinim zoori ti. To. To di zuɣu n ku tooi mɔŋ a bini. Lala n-nyɛ li. Ni yɛn suhi a shɛm nyɛla yɛn pahila suɣuro ka boli safianim na ka bɛ ti niŋ pilanim maa ka ti yihi ti dini ka chɛ yi dini ti nya ka yi gba kɔhi n-zaŋ. Ti yi bi zaŋ safianim na m-ba wulana, di ku tooi niŋ. Ɛɛ, n yab ni ba nyɛ solilana. N ni bɔri yɛtɔɣ shɛli yaa, ɛɛ, m mi a vuri yɛla ŋɔ maa chani shɛli. Yɛn chaŋ ti chila naa gariŋgi tibili. Yiŋɔ polo yi lahi yɛn kɔhi, ɛɛ, yi lahi ka soli ni yi kɔhi polo. Naa ti ni kɔhi polo maa m pii tin ya. Ɛɛ, din be gbaya, naa gariŋgi daa yɛli yɛtɔɣ shɛli, di yɛn tumla tuma. O paɣaba maa puuni zaɣ sabili bi la. O yɛn noo n-dela yiŋɔ n-ti o din yɛlo yiŋɔ kparibu n-nyɛ binshɛɣu din yɛn niŋ din beni m-bala. Wula ni kpɛna ti yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ di bi mali dabiɛm hali. A nya man ku kpa n-ʒimi ka bɛ dɔrɔyi ma n-ʒimi. To a nya mani o ku tooi varisi ma. N yaannim dila yiŋɔ ka m banim di yiŋɔ. Man miya la. Ka ti tiŋgban shɛli din yɛn vali ti ŋɔ zuɣu, ka ti kana ti yɛli ni ka yi zaŋ nam n-zaŋ ti paɣa m bi tɛhi. Oi, nab o varisi ti maa. Binshɛɣu ku tooi din na ʒini niŋ ka ku lahi niŋ m-bala. Di ku tooi niŋ. Di ku tooi ku niŋ ku mali wari ka paɣa di yiŋɔ. Di ku tooi buɣisi. Ti naba n-nyɛ suli ŋɔ ka paɣa di li. Ti niŋ yaanima ni ku ti bi na ʒini yɛli ka ti wum ti bɔri ti yɛli ti ti nya ka ti ʒe ama maa. Oi! Yi nya binshɛɣu, man ni mooi a kpee man bi tɛhi ni di ti tibu ni di lan niŋ dunia yaŋɔ zuɣu. Dom dunia yaŋɔ zuɣu a ka ti la ti niriba ayi m-pɔri ti nam. Mani ni ni lufa titali la ti niriba ayi maa ti ko m-pɔri ti nam. Doo dede. Do so ŋun yɛri ka di zaanda. Lala n-nyɛ li. Do so ŋun niŋ yɛli ka so ku tooi toogi o. Ŋun yɛri o suhuyubu dunia yili. Di pa Naawuni ni ala wuna. Chɛla, a ko n-nya. Faruya, gbanya. A ni yɛli shɛm maa di dini m-bala. To. Ti niŋ ka di na bɔri maa gba. Naa, naba n-nyɛ soli ka n daa yɛn bɔri ma tiŋ shɛli din kuli pa ya ŋɔ maa zuɣu maa. Oo, haba. To n daa boli n daa yɛli naa maa yo yim ka chɛ yɛn leela m paɣa m paɣa ko ka ti gbubi ya maa tiŋ maa. O ni gbubi shɛm maa ka laa ka bi gbubi tiŋgbana. Di zuɣu n daa yɛli o yo pam o kahim o nɛma n yi tiŋ maa ni ka chɛ ka a kana ti gbubi li. Dom man ni yɛri shɛm man paɣa ni tooi kana ti gbe tiŋ maa ka gba yɛri ni yɛri shɛm maa. O naa, naa gariŋgi n-shi ku nya. Yɛlimaŋli. Lala n-nyɛ li. Oi. Di zuɣu bina naa maa na maanila shili yi gbaai bibo. Paɣa viɛliga, a ni bɔri shɛm maa zaa n ni niŋ taawumi o. Yuŋ maa a ni sa yaaŋa ni o yɛli yɛltɔɣa shɛli kam maa zaa di shɛli ku nyɛhigi. Naa. N ti nyama man ŋmɛri nɔɣu pam yaa n dala loori tima ya ka sabi naa gari ka ŋmɛ naa garingi pa di zuɣu ka di ŋmanila ni na bi duhiri loori maa n yɛtɔɣa maa bi niŋ a yɛlimaŋli bee binshɛɣu a bi nya ni kpɛna zuŋɔ ka mihi n nini ni ʒiya shɛm. Ka a mi ni naa garinga ni yɛli yɛtɔɣa shɛli ka ko naali o ni kuli yɛli shɛli o yi naali mi. Paani a gba yɛri o mi ka o naali va. Naa garinga ŋun kuli yɛli Dina yɛtɔɣa ni shɛli gbubi ka di yiŋɔ zani shɛm soli. maa, yiŋɔ so n-ku lan tooi gbubi yiŋɔ paɣitinima. Di zuɣu ka n ti kpambaliba, ka di nyɛla wula n-kɔŋko n-nyɛ n nira. Wula mi ŋuna n-simba? O ko mi shiri saɣi ti. Ɛɛn, o ko saɣi ti. Ɛɛn, nyini, o yi kuli ti be tiŋ maa ni, nyini yɛn chaŋ ti pahi o zuɣu. A wumya? To, naa wumya. A wumya? Ɛɛn. Yi chaŋ ka yi gbubi tiŋ maa baalim, a wumya bee? Baalim maa, yi mi ni gbubi shɛm yuɣu bee ka laa? To laa ka wuhi ni yi gbubi maa. Napaɣa naa Sikɛ. A gba ya bee? Ŋuni n-yɛn pahi a zuɣu? O naa zaŋ o suhupiɛlli maa di ka kpi. Naa n-nyɛ li. Naawuni zuɣu, naa chɛ ka n suhu paligi pam. Dinzuɣu yin dii paai tiŋ maa ni, gbibiya baalim, yi wumiya bee? Ni gbibiya shɛm kpe ŋɔ, laa n-tu ni yi zaŋ paai tiŋ maa ti gbibi ba. Tiŋ naa. A gba ya. Tiŋ naa. Ehe. Oi, bawula. Yɛtɔɣ kara m-bɔŋɔ. Niriba maa yaa yɛla shɛli. Naba n-nyɛ soli. Naba n-nyɛ soli. O yi maa ka yina maa. To, ni wula? Yi ŋɔ zaa ŋun ka o nini ni bi tiɣi so, nyin ka o nini tiɣi. Wai ni o ŋme ya ŋɔ, ni o ŋme ya ŋɔ ka fa nam ŋɔ di. Ka n yɛl o yaa, Naa Garingo pala a ni kpɛhiri so nini. Ŋun yɛli ma yaa, Daa nyiriga. Naa nyiriga. Baya hal man ŋun nyɛ wula ŋɔ a ku tooi yɛli ba lala. Ŋɔ ni o yɛla bu tuhili, o yɛla bu kɔbiga, naa yɛn niŋ binshɛɣu nyin niŋ ma. Garinga, garinga, M ba wula, a yi je yɛtɔɣ shɛba yɛlimaŋli n-nyɛ li. A yi ko so ku gba ʒiri, ti naa mi ni ku bili mina ni ku biɛhi a zaŋ ti taana zuɣu n-niŋ gba ʒiri. Kai! Na garinga, o ni yɛli yɛtɔɣ shɛli Naa yɛliya ni a yɛn fala tiŋ maa n-ti a paɣa ni o gba ni tooi fa tiŋ maa ti o paɣa ni o tooi fa yiŋɔ ti o paɣa. Naba nyɛ soli n-yɛli lala maa ka n suhu biigi, ka n suhu biigi. Di zuɣu a kpɛhi a nini pam di ŋɔ a yɛn niŋ o shɛm. Garinga, garinga, Hoi! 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 Naba nyɛ soli. Nyin ŋuni ka yɛtɔɣili ŋɔ ti tib o ka ti yi a nol ni? Garinga. Naa Garinga ka a yɛli lala. Naa Garinga ka a yɛli lala. O ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ka di zab ma ti yaɣi ni ka zaŋ a ma doli yɛtɔɣa n-nyɛ li. Jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam, garinga. Di tamya di tamya daa n ka tiŋ wa tiŋ naa yi paaga ai ŋɔ a ku baŋ din biɛni pali ti ku lu ka n kohi to ma a di sɔŋ a hankali tiŋa n di yɛli ma hankali yɛltɔɣa din yɛn niŋ ŋɔ di naan ku niŋ amaa a ni kpɛhi ma din kpɛhiri shɛli ŋɔ maa to n tuɣila mini tiŋ naa chɛ ka tiŋ naa ka di paaga pali ti ni lu polo ka n kɔhi ni bɔri shɛli zaaha. Jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam, garinga. Jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam, garinga. Nyini. Garinga. Wula ka yɛli wula ni o kuna ti yɛli ma. Jɛrigu nyɛ yaa. Jɛrigu nyɛ liɣiri. Ye wula ka yɛli wula ni o kuna ti yɛli ma. Wato a yɛn niŋ pa nabia tɔbu ka ŋmɛ gbubi n yɛma bebo. Jɛrigu nyɛ tim. Ka ye wula hali ni shee je nyɛma ni niriba ka ku ka di di tiŋ maa biɛri maa. Jɛrigu nyɛ nam. Ka yɛn bɔri ni n taai lahabali nyin shee je voɣilinga. Garinga. Ninvuɣ so ŋun pu saɣim ninkurigu ka zaŋ a maŋ lɛbi ninkurigu ka m bɔri gbana ŋɔ ni n zaŋ tim paɣa ka a mi wuhiri ma ni n shee a ti kpimi. To man bee n guhi ni a ti kpi a kpimi na waɣa pam ma yɛn ku a mi ti ni ʒi tam shɛli ŋɔ maa ka m paɣa maa ka a ti ʒini gbandi ŋɔ maa zuɣu. Ŋuni n-nyɛ a? Naa Garinga, Naa Garinga, do tɔɣu, do tɔɣu. Dinzuɣu a ni nya man ni kana kandi shee ŋɔ maa, yɛn dila a nyɛvili. Garinga, Garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli, juguma yuuni kundu. Biɛɣu lee nyɛla ma mini kamana Gambia gooni kama ka a ni ti daa luhi maa saha lan kani. Gbaafo! Dinzuɣu di ti ti ninvuɣ so ŋun leer a nam. Ti ni bɔri ni m baŋsi ka a baŋ Dagbaŋ bɛ ni yɛli ni ban ban ʒi ban ʒi ka mi ni n ti mi ni a kabili ni suhudoo a nyɛla m ba din ni tooi boli ma n-ti saɣisi ma to amaa ŋun kana ti yɛli lala yɛtɔɣa maa o bi baŋ a ni yɛli a mi gba ni kana kandi shɛli ŋɔ maa ni jɛrilim kandi ka a kandi maa. Ba, ba. A ʒinila nab titali zuɣu. A bi mi binshɛɣu. Kulima, ti paɣa maa paɣaba pitonima. Ninvuɣ yɛn tɔɣi shɛli ka a baŋ. Kulima, bɛ yi lan su kom ka a paɣaba pitonima. A ni yɛn zaŋ ya ŋɔ leei so maa, kulima ka o ti pirigi ŋɔ pitonima ka a paɣa ma. A takahi nyɛla paɣaba pitonim paɣaba. A ni bɔri binshɛɣu maa, a ku tooi nya li. Zɔri man na gariŋga n tum tuma pam ka biɛla ka n tum tuma. Jɛrigu nyɛ tim. A gbaya. Jɛrigu nyɛ nam. Gariŋga. Gariŋ ŋmanila nasara gari. To amaa yɛn cham ka a baŋ nasara ŋuna din na yaɣiya ka. Jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam, garinga. Garinga, garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli, juguma yuuni kundu. Man yaannim pun garila a yaannima. Man yab dɔra gari a yab doo, ka m ba gari a ba, ka m ma gara ka leeg a nam maa. Jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam, garinga. Liman paɣa la n-bala to bɔri n piriba n piriba din suɣu labi na ti yiŋɔ liman maa di paɣa n bala aba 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 liman gba lu yɛri o Ai kai kai ti damli ti damli bawla a mi o na kpi yiŋɔ ti di bi damda yiŋɔ ti ni je jilima yaɣi na na gɔrim maa na na maa mi ni yiŋɔ la n bɔŋɔ bɛ o na gariŋ n bala ni di o nyama o so kpɛani ka yɛ yɛri tuya ni di bɔla na ti di n yɛra ka shɛbi shɛbu n ba naan deei suhigu liman paɣa n nyɛ ma liman paɣa a kai ka tiŋ naa mi n bɛ shɛli ka limam lahi bɛ nimaani nami ku gbaai binshaɣu di nam maa di nam maa ba ti nyaŋ za za shee ŋɔ maa ma dee na paɣa n ku nyaŋa bee n ŋma ʒi wei wula wula bɔri nyaɣam wei wula bɔri nyaɣam tiŋ naa yɛn ni di di tuya ni di lɛbigi ka a kuna a pahi o paɣaba maa zuɣu ka di lee zaŋ yurilim maa zaŋ di n taa di ku yɔ a da sarachi di nam maa n ba sarachi mi bi yɔri pari a sarachi zuɣu di ka yɛtɔɣ shɛli yaa ni bɛ shɛli yaa sarachi yɔrimi pa sarachi zuɣu bɔɣu lima m bala lima ŋun ka binshɛɣu laɣim maŋa ka a yɛn di maa n bi mali shɛli din nyɛ dini sara shɛli bi ku kanna n niŋdi ti maa a ka ya lima ŋun ba de ba chɛri n ku bala chɛri ka bi kpa bin gari gabi taba ka di no de o dima o dim na no gaham bala tini mi ya yaɣala laɣim maŋa ka a yɛn di Di ŋuna m-ba n-na n-tɛhiri zuɣu nya. Ai ŋɔ ŋun la ka tɛhibu, ŋɔri n ka tɛhibu ni ku ʒe n ʒe shɛm maa. Ee, naa gariŋga, garim o nyaaŋa polo ka waa. La. N ku ʒe n di lɛbigi. Dobi gariŋga, bin kaɣinli bia yɛla maani bia kere. To ŋɔ simsi ni gariŋga kpee maa. Ka che, ka che vɔɣili bɛ o ŋuna. N paɣa maa ŋɔ ban kam sɔrɔ. Na gariŋga lɛbi o polo na, lɛbi o tuuli polo na. Di zuɣu a nya ti yɛn niŋ shɛm yaa, di tuya ni ti paai naa gariŋga yiŋa fiila shɛli din beni ka o lee zaŋ ti yi. Di ka yɛtɔɣ shɛli. N saha ye a kai ti ni nya saha maa. Yɔŋɔ ma yɔŋɔ ti ku bɔŋ ni yɔŋɔ ti a dabili po. Ma din da. Di ka kai. Kai. Yɛtɔɣ shɛli m-beni a. Naa gariŋga ni di o nam ŋɔ. O ku chemi ka di gili ya ŋɔ zaaha n-kpahi paɣiba. To nyin ŋɔ di bɛ n-gbaaga di ko n-deei zaŋ a mi zaŋ kuli. Baalim. Baalim. Ee, a gba ya. Naa gariŋga gbaam o nuu ni ka a nya. Eh? Allahu akbar. Allahu akbar. Jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam. Gariŋga. Naa gariŋga, to chaɣ m bɔha. Naawuni so ŋun nam ti zaa maa ŋun nam o maa bee bee Naawuni so ha dabam nam o maa? N ni gbaag o nuu ni maa yaa? O ku be a nɔba nɔba nɔba. Ha jɛrigu nyɛ liɣiri. Wo jɛrigu nyɛ Din ka n baŋ ni n paɣa ŋɔ maa ŋɔ di kun kurili n ku bala. N paɣa maa ku be a tete. N ku man gbaag o maa o kum maa bi kpe nuu ni sam. Naawuni ni bɔhi limam. N bɔri Naawuni zuɣu n bɔri wula a bɔri nyaɣim. Limam yaa. Limam wai ni haramu dibu viɛla. Ni ti ka dirila. Ni diri diri haramu. Limam mi leei di haramu hali gari sokam zaa ha. Don paɣa so a mali ŋɔ. Ni ma paɣa so a mali ŋɔ maa. Limam lima paɣa m-bala. Zuŋ Naawuni. Ŋun bo buni ŋɔ zuɣu ka a ku ʒini di zuɣu. Di ku zaŋ a chaŋ. A ŋɔ ka n wahi maa n wahi maa kpe n ku ba. Buni ŋɔ maa ŋɔ ti booni la tim. N daŋ. Tim. N yi. Tim. N ta. Tim. Wula di jama. To chɛma ji chɛma. Ni wula alaafee. Ba soli alaafee tiŋ n tim dina yo bɔla. Ti bɔrimi ni a yɛli ni a garangi yaa m ba chimsi o bɔbi ti pam yaɣu. M ba chimsi o nini kpe timi hali paai tariga. A taali ka ti ti chana ka m ba chimsi paɣa maŋmaŋ nini ti kpe ti. M ba chimsi paɣa maŋmaŋ nini pa kpe ti mi. Shɛhi ni o nini ti kpe ti shɛm. Man ŋuni yaa, di zuɣu ka man, man, mama, man ku bi lahi nyu n-ku be yiŋɔ maa ni o niŋdi ah, in niŋda di ŋmanila yi mali li tuma diɛmda. Chimsi o ʒi ti vuhim zuɣu pam, di tu ni o kpi ka ti vuhi lu ti puli ni. M ba so naa, ti ni bɔri yɛtɔɣ shɛli pumpɔŋɔ, ti bɔrimi ni a yɛli tiŋ naa, Chimsi ti bi lahi bɔri o viɛnyɛliŋli. Ti bɔrimi ni a yɛli ni o dim o nyɛvili, o kum o. Yaya, yaya, niŋ ya suɣilo, niŋ ya suɣilo. Chimsi yi kpiya, naa gariŋga yi ku chimsiya, ti nam ŋɔ maa di ku niŋ nyaɣisim. Di tumi ni o beni n-nyɛ ti ni diri ti nam maa shɛm. Di ni yɛn niŋ nyaɣisim, o kpi ŋɔ ŋuna nyaɣisim ŋun lahi kani. Man malila binshɛɣu n yi ku yɛla biŋŋma palli bee jinjam palli ka n yi ye shɛ ka n gari chibisi yiŋ sambani ni. Di zuɣu di bi tu ni o kpi, o yi kpi nyaɣisim maa ŋun lahi kani. O bɔbi ti ma pam. O kala o ni yɛn niŋ shɛm. O kala o ni yɛn niŋ shɛm. Chini ka o beni, biɛri m-mali o. Biɛri shɛli din mali o maa, din niŋsim ka o niŋdi maa, o mi ka o yɛn niŋ shɛm. Ka chɛ chimsi kpi di nyɛla mintaala naa gariŋga sani. Mintaala, minti bihi, to nyɛma ka naa gariŋga gba, man maŋ maa, man ŋun bɔŋɔ, o ni kpɛhi ma nini kpɛhiri shɛli ni turi shɛli o ni tu ba kɔŋko, ka n ku chi o niŋ di puuni. Ŋun bi falim fo maa. Ŋuna, di zuɣu niŋ ya suɣilo. Nam ŋun yi dira ka din niŋdi ŋɔ maa ka di kani. Nam ŋun dii dira ka shɛba bi yi polo n-je naa maa, nam maa bi niŋdi nyaɣisim. Di zuɣu niŋ ya suɣilo. Yi gubiya? Yi zaŋ ya suɣilo. Di zuɣu ka yi kuli boli ma maa. Di zuɣu. Ee, kpaŋ yɛla yi maŋ yaa. Som yɛla chinchin maha ŋɔ, ka yim yɛla neen maha ŋɔ, ka dim yi yubu, ka ŋub ya nimdi maa yi yubu, ka yɛli yin bɔri shɛli. Yi wumya? Ŋɔ din bi saɣi ni n chaŋ ti yɛli Naa Gariŋga, Ee, n ni labi kuli yiŋa. M bɔri ni n chaŋla di wa'azu bia yiŋ ŋɔ ni. Ee, yi yɛtɔɣ shɛli kani. Ahay, naa! Naa Gariŋga ŋun yuli n-nyɛ bia, a ni nya ma shɛli. A chɛ ma nimaani, bɛ ni kul nya o maa, bɛ chɛ o m-ma. Man yɛli biɛri bi garigari di Naa Gariŋga gba. Oi! Yɛtɔɣ shɛli kani. Ka nabole nyɛ nyini, ka a fari niriba paaba, ka nabole nyɛ nyini, ka a nini ti ku shɛm ŋɔ. Tiŋ naa Gariŋga, a nam ŋɔ kɔrinfɔali nam. Tiŋ naa Gariŋga, a nam ŋɔ dariga nam bala. Hey! Bɔɣa nyɛ n-zali a nyaaŋa. A yɛn kum niŋ kuri so mini o daŋ zaa ha. Binkɔbiri, a bi mi ni naa n-gariti maa. Garinga. Eh? A ka yambo. Eh? Kum niŋ kuri so mini o daŋ zaaha. Binkɔb yoli. A yi dam bi ne. Naa maa ni shiri ku waɣa bee shɛm maa a bi nyu na viɛliga na so ŋun diri o maŋ ya ŋɔ zaaha a bi nyu. Paani, hali din ku pa naa maa ko nanima ayi nti pahi bɛ paɣiba n-chani maa. Kaman o mini o yidana bi bɔri ni bɛ du m-pa ya ŋɔ. A bi baŋ paɣa ŋɔ? Machimsi paɣa maa m-bala. Sheeje kpima ban chaŋ ginda n-suhiri dira. Ti kahi diri zunzun ŋubira ka a ku za kpɛŋ ŋɔ ka na naa namuna ayi ya ŋɔ naa ni a gariŋga ni tiŋ shɛli din pa ya ŋɔ zuɣu maa naba nyɛ soli lana ka bɛ mini bɛ paɣa o mini o paɣaba ka bɛ garita ka Hey, nyɛ Wulana! nuu ku mooi. Bɔ ka a mali ni a yɛli? Naa, a bi nya man ni duna ka lihiri o, a ni bi ne, a bi wumdi tulaale ni mɔŋ bee a bi nya a bi wumdi tiŋ gariti maa, a bi wumdi napɔna kumsi. Eh, o pun yɛli binnana maa yɛla ka pa chimsi ni ku bi mi o ni kpuɣiri paɣa so zuɣu. O paɣa bɔrigi n-nyɛ a. Chima! Paani, hal o malila nina gba n-kuli n-ŋɔ n-lihiri ti. Shieje malila nina n-kuli n-lihiri ti. Wula yi bi dan niŋ hali yɔɣu, wula zaa kula. Ka o fooni n-lihiri niriba biɛɣuni hal bihi yi so lan gariti ba, a ni ŋmaligi yuli ba, bɛ ti yɛri ni Naawuni n-gba. Oi! M paɣiya, o taba n-yɛn saagi. Hey, to chili ka zaŋ zinli tu. Hey, nyini. Hey, nyini. A yi da nyɛ chimsi. Ye? To a yi chaŋ. Eh? A chaŋ. N yɛ chimsi ni mani n chɛ ka n paɣaba niŋ a shɛm maa ni o gba maa ni n gulo yaa ni n bu o shee ni o kamina yaɣa ni mani ni n buuni a wuliyo eh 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 a gba yaa a ni kula n yɛlo yaga Jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam, garinga, garinga, garinga. Gwaani maa ni koma ni tiri lan nyuli. N ku zuɣurim li mi, man bi nya bɛn garita ka bɛ kana ti kpaagi kom maa turi kam bi tuma ka bɛ kpaagi li suma. Ŋuni? Naa Gariŋga. Gariŋgi bee Naa Gariŋga? Tɔ! Di zaa beni, dama ŋuni n-kpalim toori ti. Dama o ni bi toori ti, o naan ku tooi suma ko shɛli. Gariŋgi bee Naa Gariŋga? Ŋuni n-nyɛ Naa Gariŋga? Ŋun nyɛ Naa Gariŋga? Ka Naa Gariŋga tooi ti nya yaa hali ti liri baɣa kulo ni. Turi kam bi tuma, ka kahi turi kam bi tuma zuŋɔ dabisili ŋɔ. Ka di nyɛ. Bani n-to n-to noli ka tom kpaai kom. Gomnanti lee bola sooja bee pa Gariŋgi zuɣu bee Gariŋgi ko bee purinsi ka bɛ saŋ na. Gomnanti nuu bela lala yɛtɔɣa maa ni bee? O yɛli ma ni ni kuna ni man yɛla ni o bɔrila a shee ni o nimbili yi ti pala, dindali o ni ti a nyɛvili. Di zuɣu man chɛfiri zaŋ ma ka ti yi ya ŋɔ, dama o nyɛvili tibu ni ti beni ŋɔ maa yimi n tiŋ ni m-bala maa, di zuɣu zaŋ ma ka ti yi. Ti yi zaŋ ti nyɛvili tiligi ya, di so o di a nyɛvili. N ti ŋun nyɛvili. Shɛli a nya o paɣiba maa, bɛ niŋ ma niŋdi shɛli. N niŋ wula? Kɔi! Ka a ku ʒiya lihiri garinga paɣa ka o niŋ a binshɛɣu. Naawuni zuɣu hal ka ya ŋɔ tiŋgbana zuɣu hal ka m ba zuɣu ka nyin dii ti jirigi garinga paɣa ka o niŋ a fiindi ka a bi niŋ o gandi ka kuna ya o ni ŋma a zuɣu. N ŋɔya o paɣaba maa bi so ku tooi nyaŋ ma hali bɛ yi ku laɣim gu ma bɛ ku tooi nyaŋ ma. To kum paɣa nyaŋ a. Amaa doo ŋɔ maa o so pam bɛ chimsi. Taka O so pam ayi. Paɣa ŋɔ zimi ka a bo paɣa ka a piribi din malila tim ŋɔ ka a di gu kuli yi yiŋa yaa n chɛ ka so n-yɛn ŋubi daa naa gariŋa to a nya zuŋɔ ku mali wara gariŋa ni bi ku gariŋa m ma saba ta ŋun gbaai ma ni ku ŋuni. Ku chɛ ka ti yi jɛma. Jɛma zaŋ ti Chaɣ ti yi jɛma ŋɔ. n yɛn chaŋ ti ku Chaɣ ti gariŋa yi ka gariŋa ŋɔ ba bɛ mi shɛɣili chimsi. nyɛma. Jɛma ti bi nya bɛ yɛn ti yɛlila gariŋ so yɛla bɛ ni shii je gariŋ ŋɔ ni ku gariŋa zuŋɔ. Yi daa chimsi ni wula Gariti mi ku gun vurili bɔri daa yiŋa alaafee. A nya gariŋga yaa? N yi bi ku garinga zuŋɔ, shije nyɛma m ma Samata bee? Garin ŋuni? Shije garinga. Naa garinga? Shije nya. A mini garinga zaa nya. Shije nima yɛn ku yɛm zuŋɔ. Eh, Chimsi, cham ti ku garinga. Ŋuni? Cham ti ku. Nyini pun wum a ka n yɛn chaŋ ti ku garinga. Changɔra. A daa lahi chaŋ ni a yɛn liri o la, di daa be wula? Bɔri daa be. Bɔri daa be. Ai, a yi chɛ saɣim ʒiya di lu a nini fo. Ŋuni? Nyini bee garinga? Nyini n-nyɛ saɣim ŋɔ bee? A yi ka a di kani. Ka a liri ma. N yi ka a kani. Shije nya. Man zola kuŋa. Changɔra yɛ shije nya. Di zo n kuŋa. Cham ti paai. A ku ŋmaa buɣu, a ku ŋmaa. Cham N ku ti ŋmaa naa paai naai. naa garinga chama. Ŋun nyɛ naa garinga. Ŋun nyɛ naa garinga. Shije nya. Ka daa yɛn fa N yɛn faami. A ku n yi ku ku fa. A takahi nyɛ naa garinga. A takahi nyɛ nyɛ chɛ ka a baŋ binshɛɣu din nyɛ. N do ka fa. Man na bi kpɛ a ni. Fa. Fa. Fa fa shɛm. Fa. Fa. Hey. Fa garinga daa baya. Fa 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 fa. Garinga! Ai ba shege yin jibra. Garinga! Ai ba shege yin jibra. Jangura bin ti yɛla soya. Pa na nyɛ. Ai shiri kuwa. Yɛn yɛla n bi yurimi ka n suhu gbaaga maa ka yura maa n kala alaafee ni nya maa ti tubu di kam paɣaba maa puuni a viɛli pam ka biɛla ka a viɛla di zuɣu m mi ni dola biɛla biɛla yɛra yɛn bɔrimi ni n zaŋ a pahi m paɣaba maa zuɣu ka a beni o maa n jɛm ni n zaŋ dabilim ni yaa n kpuɣa di zuɣu ka n yɛra maa ka dola balinda maa ka m mi bɔri ni n chɛ ka a bɔŋ a yi bɔri ni n kpuɣa ka a nyɛ pakoli ni kpuɣa ka a nyɛ pakoli a mi bɔri ni n kpuɣa ka ʒima yi yɔŋ ni kpuɣa ka ʒima yi yɔŋ di zuɣu yɛn yɛla mi a pam suɣulo ka ka yɛn yɛla ma n bɔra pam ka biɛla ka n bɔra mi bi bɔri ni n kpuɣa ka n bi lan wumdi nyaɣisim. Naa, di ŋuna a yɛtɔɣa maa nimmohi m-bala. Manata ni diɛma ka a yɛri maa, a sheela nimmohi. A na yɛn biɛrimi. Man daa yɛla, yɛlli man paɣa n-nyɛ ma, ka n tiŋ naa paɣa n-nyɛ ma. N zaɣa maa di bi saɣi tiŋ naa yili dundɔŋ ni kpɛbu. A ku nyɛ ma maa, a ŋmani ŋun ni yɛn ye chinchini ka n nɔɣu ni ka di yirina. Ɛɛ naa, a ku nya ka n ŋmani lala ninsalinima. Nachimbu a yɛn bo paɣa so shee nti pahi a paɣibanim maa zuɣu maa n-kabi line puuni. A diri n saha m ma m-boli ma ni tooi chaŋ. To a na ku tooi chaŋ. A na ku tooi chaŋ. Yɛn pahi a la yɛtɔɣ shɛli. N wumda. A yi yɛri ma yɛtɔɣa ka tiriti ma ka niŋda ka di ŋmanila filiŋ m-beni di ka tali shɛli. Domi a ni nya paɣa maa zuɣu paɣa di pun fili la naa. Ni ni yɛn kpuɣi a maa. Ka n bɔri ni m pahi. Ti di nyɛla doo n-di yɛli ma shɛm ŋɔ, n ŋɔ ʒima din kpuɣi puhi doli tiŋgbani ni. Di zuɣu amaa Naawuni maliya ka di nyɛla kaman viɛlim n-chɛ ka a yɛri shɛm maa di ka taali shɛli. A viɛli pam ka n suhu yu a pam hal n ni tooi zaŋ ma maduɣuri ti a, man suhu ni gbaag a shɛm maa. Di zuɣu man yi bi nya a, man ku tooi lan gbibi yuŋ. Man haŋkali lan ka shɛli tooi pahi, man haŋkali kpalila yili ŋɔ. N daa. Ya ti ka a ŋmani yili ŋɔ. A ni bo a ŋmani maa ni be shɛli polo ka a bo ka yili ŋɔ. Di zuɣu naa yaa diri n saha m ma guli ma. Kai! N paɣi pam. Din dahin shɛli ŋɔ ka a zaŋ ŋɔ ka di nyɛla mani waɣilu mani na gariŋga. Din dahin shɛli ŋɔ ka di nyɛla mani n-suwa. Jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam, gariŋga. Tiŋna garinga anam ŋɔ kɔrinfɔli nam tiŋna garinga anam ŋɔ dariga nam bala tiŋna garinga. Hey, Bawla. Na. Wa gashe ka. Paɣa ʒiɛɣu ku shihi kom. Paɣa viɛlli ku shihi kom kuli bala. Eh, kpamboli ŋun bɔŋɔ ŋɔ kpamboli n bala. Eh, kpamboli n bala. Eh, na kpamboli o. Eh, kpamboli n bala. Eh, naɣ nyɔŋa. Eh. Biyo ŋun ya. To. Biɛɣu kiyama ti mini ba yɛn bala. A kpalim maa ku yɛya ti gba wumya. Ya bia doya stage. Oi, bawla. Tana. Noli ŋɔ maa shee mɔɣibu. Bɛ ku galim maa. Bɛ kai kai. N noli je yɛn bala bɛ o. Wumba. Wumba. Chinchina bɛ di kpala shɛŋa ti sɔŋ o zuɣu ti na nyɛ nyɛbu ni jinjɛn shɛŋa ti sɔri ŋɔ baa di taɣi yɛla pam ka chɛ ti na nyɛ yɛla pam nyɛba dikpuni shɛŋa ti ni biɛni ŋɔ maa yaa di taɣi yɛla pam ka chɛ yiŋɔ nim yaa bi mɔɣiri tab noya pam a ku gɔri noli ŋɔ a ku mɔɣiri ba ti yɛliŋga Na mi bi chihi binshaɣu. Na mi bi chihi binshaɣu. N bali maa. N ba wala. To alaafee ka di tiŋ naa bola maa. To. Laabi ta yɛlimaŋli yɛra. Paɣa so a ni mali ŋɔ maa, tiŋ naa paɣaba ŋɔ maa, a paɣa ŋɔ maa ti tibo ka tiŋ naa paɣaba maa puuni. To di mi bi tu ni nyin nyɛli mam n be yiŋɔ ka a paɣa ŋɔ ti tibo yɛn nyɛ a paɣa. Paɣa ŋɔ ti tibo ŋun zaaha sunsula tiri a paɣa. Dama a ku tooi nyɛ li man be yiŋɔ ka a paɣa yɛn viɛligiri tiŋ ni a paɣaba. Tɔri soya tiŋ naa yɛn ni o suhuri bela a paɣaba maa puuni. Tiŋ naa gbala n-daa doli ka o suhu bahi a zuɣu maa. Tɔri zuɣu yaa a kuli zaŋmi ti tiŋ na din nyɛ shɛm m-bala. Bawla niŋmi astagfirullah buyopɔin taali karili ni ka yi yɛli ma taali karili yɛltɔɣa ka yi yɛli ma. M bali maa sanfura ʒiɛm sanfura ʒiɛm sanfura ʒiɛm sanfura ʒiɛm zaŋ zaŋ ti tiŋ na di nam maa. M bawla. To n wumda. N suhuri noli. To. A nyɛ ti daadiini ŋɔ a ni yɛrila musulinsi adiini ŋɔ maa ka daan kali n nyɛli. Naawuni piigi o yura o sandaan timda. Ŋun nyɛ Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n zaŋ adiini maa ti o ni o zaŋ na ti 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 ka wuhi adiini maa ni bɔri shɛli ni adiini maa ni je shɛli. N ba wula a wumda? Anabi ni wuhi ti adiini maa ni bɔri shɛli ni adiini maa ni je shɛli maa din je shɛli maa a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa pahimi. N mi paɣa maa yaa n chaŋmi ti bu o niriba sani. Ka bɛ niŋ yɛda ka zaŋ o ti ma, ka n yo asiraachi, ka di niŋ hutuba, ka n laɣim ma biligu ka ti di paati ni n simnim ni n zo simnima. A ni nyɛla yɛtɔɣ shɛli ŋɔ a ni bawula, n ku saɣi li zuŋɔ, n ku saɣi li biɛɣu. M balima, m balima, m bawula, a yɛn ni deei Naawuni m-piiri deei. Ee, wula, a yɛn ni Naawuni piiri bɛ bo? N yɛlim ya Naawuni m-piig o sima o sani daa n-timda o yura Anabi Muhammad zaŋ adiini maa ti o ka o zaŋ a ti ti. Tɔ chɛli zali nimaani. Tɔ a nya tiŋ maa mini ŋun ŋuni a? Ee, ka so m-piig o. Ŋuna zaŋ o yaa. N-di yɔŋ. Di zuɣu o lahi zaŋla o yaa maa yaa. N-gbubi paɣa maa. Di zuɣu yɛltɔɣa shɛli m-beni ka yɛn zaŋ ti a yaa, yɛltɔɣa dibayi ka a pii zaɣ yiŋga. O ti chɛ ka m mini o tuhi taba. Ee, ka a zaŋ paɣa maa ti tiŋ maa ka be yaɣ o. Bee ka a zaɣisi ni a ku zaŋ paɣa maa ti tiŋ naa yaa, ka nyin kpi. Ka di lan zaŋ Ka paɣa maa ŋun be yili ŋɔ. Mbawula. Mbawula. Yɛlima. Mbawula. Ee. Ɛɛ n yɛli a ni yɛli shɛm di mi ku tuui. N na ʒi wum yɛltɔɣa shɛli din ka wum zuɣu ŋɔ maa Naawuni ni zuɣu. Domin naa ni ʒiya ka o ni ʒiya shɛm, o yaanima daa gbaarila n-tiri bɛ limma domin o mali suhudoo ka niŋ o Ka di bi viɛlli ŋɔ. Ka naa yi ti ka o yɛn niŋ shɛm ka o yɛn foli o limma m-paɣi naa maa di. Ee, ka di bi viɛlli ŋɔ. Ka bi viɛlli ŋɔ. O ku saɣili biɛɣu. Naawuni zuɣu m-ba ŋɔ, yi ti nya yiŋɔ nir kam ni m-paɣi o ʒiya ni o nya o marafa bɔbila. Ni ŋ-ŋma o zuɣu. Ai mazani! Eh, nyɛba mazani ka man nya mazani! Mbawula, ŋuni m-bɔŋɔ, Naawuni zuɣu so, so bi niŋdi paɣa maa shɛli. A yi niŋ o, yi yoli ni yi yoli. Yi nini n-nya, amaa yi yoli ku tooi. Cham ka ti kuli. Wula n-doli o na. Cham ka ti kuli. Wula, bɔɣili ma. Wɔbigu gbuni ku bɔŋɔ to gbunmaŋa maa n-bɔŋɔ din bɔ ka booni gbunmaŋa maa ha a wumya a paɣaba ŋɔ maa zaa ŋun lee mali gbuni ŋɔ maa ti tibo ti buɣa ni zaŋ ti nyaŋ ka o a ŋɔ ŋɔ buɣili nuu ka di puuni zaŋ ye chichibili zaŋ ye chichibili n zola a suhi ti paɣa ka ne n di ŋmɛ o Di ŋmɛ o tapaɣa. O ku biɛɣu ni. O ku biɛɣu ka biɛni. O ku biɛɣu ni. Guna ŋɔ ŋuna a to to a zaŋ la a ti zaŋ la boli. Guna maa. Ka kɔŋɔ fura nina ni. Kɔŋɔ fura nina ni. Na garinga na garinga to tɔɣu to tɔɣu a du galli a du galli garinga to tɔɣu to tɔɣu a du galli a du galli tuguma yuuni kundi tuguma yuuni kundi tuguma yuuni Jɛrigu nyɛ na. Zanjina ŋun bi niŋ shɛli nyini ŋɔ ba nyini n-ti niŋ shɛli. Jɛrigu nyɛ tim. Ka bi tuya ka luna. Jɛrigu nyɛ na. Garinga. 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 Zanjina ba mini garingi lu kom ni. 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 Ka garingi pupa na. Jɛrigu nyɛ yaa. Jɛrigu nyɛ liɣiri. Jɛrigu nyɛ tim. Jɛrigu nyɛ nam. Garinga. Tiŋla ŋun na dahi barika yɛtɔɣ shɛŋa bɛ tiŋgbɔŋ ŋɔ ni niŋda. Ka n kpam hali nti nya li, ka yi ni di tuya ni di taai tibili. Eh, limam. Tirabi chɛnda ti nyɛ de limam paɣa. Tun dindali maa zaŋa ti taana zuɣu limam wa kpɛhi a nini. Nyɛma to hali yiŋɔ sariya shɛŋa kpalim dirila limam yiŋa. Dahinshɛli ka o ku kana samban ŋɔ ni nti niŋ karimbaani samban ŋɔ ni ka ŋmaligi. Tɔri zuɣu yaa, di tuya ni a lihi lala yɛtɔɣili ŋɔ maa zuɣu. Limam mali karimbaani pam, o mali karimbaani pam. Naa limam yɛtɔɣa maa di kpe gbani. O daa mali sariya o yiŋ maa ni dirimi ka man yɛn yo yɛli kana dee n-tahi tibili din gaya gam ka o niŋ maa karimbaani bala. O mali karimbaani. Ka o yɛli ma ni di be ka Dagbamba mi yɛli ni di suwa ka bi su a puuni ni yi zaa sula taba. Lala n-nyɛli. Ni di zuɣu a ka o yiko shɛli. Limam noli ni. Limam daa zaŋ zili shɛli tima baa. Chaŋgɔna, limam ni yaɣi o noli yee o ni ŋme a ŋahi shɛli bala. O nyina pihita. Limam yɛlli. M ba wula ka a yɛli limam wula? Eh, to n yɛ yɛ di di taai tibili pɔi. Tɔri tuhiya. Bi shɛli ni sani bɛ ŋɔ, di tu ni mini limam lihi dihiri taba ka wulana maani lihiri taba. To. Limam mi nyɛla duu ni nya, ka yi lahi nyɛla duu ni nya. Ni chɛ ka limam baŋ ni a di kɔŋ bɛ kɔŋko ka Dagbaŋ dɔhi ka di bɛ. Dagbaŋ dɔhi ŋɔ maa mi n-kpɛma di kura ni bɛ kara. Laa nyɛli. Di ku tumi ni di yihi o yiŋɔ. Di yihi o. Di nyɛla paɣa so ni kpuɣi o ka o yi dama ti wa ti nyu o yili maa. Di jɛli kom maa shɛm ban ba o. Di nyɛ shɛli bala. Di zuɣuri nam maa. Paɣa ŋɔ nyaɣisi ni bɛ shɛba ŋɔ maa ka di nyɛ asara ka nyɛ yɛn deei ma ti di vi bi ma. Paɣa paɣa mini o ni bɔri shɛli. Lama bin fuɣilim ka chɛ bala o gbuma na mi gara a ni nyɛ gburi maa di bi gara m ba o la bɛ a bi nyɛ gburi maa. Ba din ka daa yɛli maa yɛn zualinsi Limam yɛn ni ti diri di haramu, nyin mi n-lee diri haramu. Limam mali o bindirigu, ka tiŋ naa mali o bindirigu. A yi nya tiŋ naa bindirigu ka pa tiŋ naa, a bi kpɛri di ni. Sure. Nyini, ha nyini, ka daa ti yɛla yɛtɔɣ shɛm maa a zaɣisi m-bala. Ti yɛla mi ya, yaa piimi yɛla buyi, ye ka a zaŋ paɣa maa na. Bee ka a chɛ paɣa maa niŋ ka nyin kani ka chɛ paɣa maa? Lala ka ti yɛl a maa. Ti mi ni yɛli hal ni zuŋɔ ti bi wum lahibali shɛli. Bana, o ŋmalila jiŋli ka yina ni m paɣa kom kpe jiŋli ka a kira ti ku mali ba yɛtɔɣa a ku chaŋ m paɣa kom naa a ku chaŋ m paɣa kom kpe jiŋli. Man ka saha ni jiŋli puhi o, man yɛn yɛl a mi, ti ni yɛn yaa zaŋ bia maa ni ka a zaɣisi ni a ku zaŋ bia maa ka gbubi o shee maa, kubu ka a bɔra. Di zuɣu man mi a ka a niŋ shɛm zuɣu zuŋɔ a ni kpe gballi ni. Shee n kuwa. Garinga. Garinga. Na. Billahi lazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. N pola n na so nyɛvili ni bɛ o nuu ni naa gba nyɛvili ni bɛ na so nuu ni. Naawuni yi bi zaŋ n kubu n niŋ a nuu ni n po n Naawuni zuɣu a pa ŋun ni tooi niŋ ma shɛli. Naawuni zuɣu a bɔra nyin cham yo gbiŋ n-gari chaŋ ŋmani tambu n-chaŋ ŋmani pirigu ka boli ma. N ku zaŋ paɣa maa ti a zuŋɔ, n ku zaŋ o ti a biɛɣuni. Yimi yiŋa ka m paɣ kom kpe n-jɛm o. Man ka saha ni yɛli ti ku yita shɛm, man yɛn kaman diri ŋɔ maa. Hei, a puri pam ni a yɛn kpɛhi ma, a ni mali kpɛhiri va shɛli polo maa, di booni man yuli ka booni na so yuli pahi n zuɣu. A gba yɛn yɛl a mi, nyini. Garinga, garinga, garinga. Naa. Nyini. Naawuni zuɣu m-boli zuɣu a bɔra nyin cham yo gbiŋ bee a bɔra nyin cham ŋmani tambu n-gari chaŋ ŋmani pirigu ka boli ma. Naawuni zuɣu n ku zaŋ paɣa maa ti a zuɣu n ku zaŋ o ti a biɛɣu ni n nyɛvili ka a nuu ni jim n yiŋ ka m paɣi kom n-kpe jiŋli ni. Jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam, garinga. Na na naawuni n paɣi ni n kpi n paɣa ŋɔ zuɣu n gari na ne ka a yɛn niŋ a ni niŋ shɛm ŋɔ di shi nyɛ a zuɣu ka a yɛn kuma maa naawuni samli dunia ŋɔ bɛ saha n-yɔri siɣili naan chiyaama na ka naɣila yiŋ maa sili ŋɔ bihi nim ka naan nya yiŋ bin sarili ka naan yaɣi niŋ bindira yiŋ maa sili ka di ti pam. Jɛrigu nyɛ tim jɛrigu nyɛ nam garinga garinga garinga. Jɛrigu nyɛ tim jɛrigu nyɛ nam garinga Jɛrigu nyɛ tim jɛrigu nyɛ nam garinga. Kawula ka yuŋ ŋɔ bindirigu ka a di. Wala, man na kuke ne. Wala wata na ne ko da baya kan gudu. Da ba mun ga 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 na jama. Man na ya ko ko. La ye. Yo ko ma ko ko ne ki. To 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 to. Eh, yin ya pa ma ga ka bulo do pa. Ka bulo ma yi na pa ma sa yi. Ashibiti polo la n pali. N ko Ashipa. Eh polo ba. Eh, baro na biya. Eh. Ko ba. Eh baro. Baro ba. Baro ba. Na boria. Ni kɛra. Ni kɛra. Donc na boria. Baalu. Nyɛ zuɣusuŋ yaa. Wula bɛ n gba ʒi. Tana nyɛ zuɣusuŋ. Di kɔri ni di boli ya na ka o yɛli ya. Dudu zaa kpɛm n tuɣili nyɛ gba ʒi. Kpɛm nyɛ kpɛm. Mataka ku nyɛla paliti ŋɔ n-nyɛ mataka. Paliti ŋɔ n-nyɛ mataka. Yindi bo ka na anu ko na. Anu ko. Ayi. N daa ku gbaagi o din dali la. Hali zuɣu. Hali zuɣu. Hali bin ka a bi shi. Ba bi shi o. Ai. Wala. Din yu pam. Pam. Din yu. Tanaawuya. Yunwa ti bim. Wula! Wula, wula, wula! A bi mi ni yili ŋɔ suu m-bala? Ya ŋɔ zaa virila, a bi mi ni ya ŋɔ suu. Ŋɔ nyɛ suu, yi ŋɔ nyɛ suu. Ka suu nyɛ o. Jinja bakɔi dibaata yi baŋ ŋun nyɛ yili ŋɔ suu. Yi ŋɔ pa suu. Bakɔi dibaata yi baŋ ŋun nyɛ yili ŋɔ suu. Yi a noli ni yɛtɔɣa. Yi daŋ zaŋ li niŋ niŋ n nyiri vaɣu ni yɛtɔɣa m-bala. N nyiri vaɣu ni. Yi daŋ zaŋ li niŋ. Ŋɔ nyɛ naa garinga. Ŋuni ŋɔ nyɛ naa garinga. Eh? Ŋɔ nyɛ naa garinga ye. Naa garinga na. A kpɛya. Ŋɔ nyɛ naa. So pa naa ya ŋɔ. Jinja bakɔi dibaata yi nyɛ naa. Chɛ ka o yina, a ni baŋ binshɛɣu din beni. Zu ni ŋɔ ye. Naa! Jɛrigu nyɛ tim. Ko Jɛrigu yimla nyɛ ka a nam. ni dihi ayi ka di ka Gariga. paɣa so yɛn dɔɣisa. Shɛjabili ŋɔ ni ʒini diri siila shɛli tia ŋɔ tia ŋɔ bi tim o ni a tu ka n yina ka o ti yɛli hali ti nyɛma ni shee je nya bi tim o ni o kana ti wuhi ti ni bakɔi dibaata ni ti baŋ ŋun nyɛ shee jabili ŋɔ di tu ni a wuhi ka o baŋ o kuli gbaala a suu n-siɣi kpe ŋɔ m-pura ka ti yina ni ti teei ya ka o yɛn ni shee je nya ni ka zuu nyɛ bia ŋɔ ni bakɔi dibaata ka o ti di Naa ti baŋ ŋun nyɛ naa mini zuu ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni bia ŋɔ o noli siila m-bala. Aba, man small giri ŋɔ ni saɣi yɛlila. Oh, chief garinga. Ah, this is chief. Chief. Man mini o siila o ka ti niŋ doo m-bala. Chief garinga. Chief garinga. Chief. Oh, chief garinga. A ku damdi. Chief garinga. Chief, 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 chief garinga, garinga. Ah, jɛrigu nyɛ paɣaba. Jɛrigu nyɛ paɣaba. Jɛrigu nyɛ paɣaba. Jɛrigu nyɛ arziki. Jɛrigu nyɛ arziki. Chief garinga. Chief garinga. Na garinga. Na garinga. Na garinga. Chief garinga. Jɛrigu nyɛ paɣaba. Ah, jɛrigu nyɛ paɣaba. Na, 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 na. Jɛrigu nyɛ laɣiri. Jɛrigu nyɛ paɣaba. Ah, jɛrigu nyɛ paɣaba. Paɣa jɛri, paɣa sabila. Jɛrigu nyɛ paɣaba. Zaŋ ti ka dabiya, zaŋ ti ka dabiya ka di vari kali. Zaŋ ti ka dabiya. Ah, zaŋ ti ka dabiya. Zaŋ ti. Ah, baby, zaŋ ti ka dabiya. Ka di vari kali. Ka di Na paɣaba maa niŋ ya maa kpalinga ka di vari kari ka di vari kari chief garinga chief garinga ka di vari kari ka di vari kari chief garinga chief garinga a ka di vari kari jɛrigu nyɛ naɣim jɛrigu nyɛ laɣiri Jɛrigu nyɛ paɣaba, jɛrigu nyɛ nam. Chief mini o paɣaba jɛra o Naawuni. Nagode. Yini na paɣaba ŋɔ Yilihamu bɛ tahi a kɔmpili na di nti ti ma yaɣa ni nyin ni kpɛna dundɔŋ ŋɔ na hali ni zuŋɔ bɛ so bi lahi kpe duu ni. To ka n yɛn ya dee ni kana nti laɣim yi zaaha ʒili n tɔɣisiya din beni. Domi ee tiŋ naa zuɣu hal di di nyɛ man gba Sanfura ʒim, a sanfura ʒim. N ku nyɛ ŋun bɔŋɔ ŋɔ ka lahi bɔhi yin bɔŋɔ ŋɔ yɛla. Di zuɣu di ku be tiŋ naa taali. Tiŋ naa bi yurimi. Tiŋ naa bi yurimi. Nir kam ŋun dee vooi shiri, o ni vallimi. Man so naa, n ku vooi shiri ka tuhi li bahi. Ka m ba so naa, bɛ yi kulisi paɣa na yili ni, paani n-kpiiri ba kpɛri naa duu bee bee ŋun zaŋdi a zaŋdila a yaa kpɛra? Bia ŋɔ ŋuni a ŋun kpɛri o maŋmaŋa. To zoya yi bi kɔŋ yɛlimaŋli, o mi gba bi kɔŋ yɛlimaŋli. Di zuɣu chili ka dundɔŋ ŋɔ maa karimba ka ti zaha yaa. Ka ti zaaha beni. Yi wumya? Domin nyin ŋun bɔŋɔ, biɛhi siɣim bula ka a dɔɣi. Buyi ka a dɔɣi. Biɛhi siɣim buyi. Ka nyini, a mi dɔɣim buta bɛ ka la. Nyin ka deei yiŋ zaa daa gbuni bi viɛlli n-nya ŋun bɔŋɔ ni kara ŋɔ maa. Naa bi di daha ayi, a ku baŋ da shɛli din deei. Achɛba! Kul lɛbigi ŋɔ nyaaŋa lihi maa. Ka bɔ nyɛ nyaaŋa? Bɔ nyɛ nyaaŋa? Nawura ŋuna bala. Nawura. Fiɛŋ. Fiɛŋ sɔna. A nya ni kana ŋɔ maa, a yi yiŋ ka n chaŋ ka bɛ yɛli ni a kana. N yɛn yɛla mi yɛtɔɣ shɛli yɛ biɛɣu maa neeya. Binshɛɣu din nini a yi bɔri binshɛɣu shee nti nya li, to lala bini maa ti nya li maa. Biɛɣu maa di neeya, lala yɛtɔɣa muni ka n yɛn yɛla. Amaa a kumla a maŋa n-yɛli ni ya ŋɔ nyini yɛli ni a ku niŋ aadalichi, nyini n-ku doli ti Dagbanli kali soli zuɣu. Ka nyaŋ ninvuɣ chihim, to biɛɣu maa paliya. N ni bɔri ni a baŋ yɛtɔɣ shɛli yaa, di shɛli ŋun na bi niŋ binshɛɣu. Ti ni ni ku ʒindi gbariŋgosi ŋɔ, kparibili nyɛ yaɣira. Kparibili nyɛ yaɣira. Yɛtɔɣ shɛli kani. Aya, ni na paɣaba bɛ na ka lima paɣaba. Ŋɔ bɔ. Ka yaŋɔ lima paɣaba. Tiŋ naa paɣa m-bala. Ŋɔ tiŋ naa. Yaŋɔ ŋun diri yaŋɔ. Yaŋɔ ka naa gariŋ bee? Gariŋ nyɛla shiigi, ka a nyɛ shiigi pahi gariŋ zuɣu. Man ni tooi yɛli li yaŋɔ ka ʒiya n naba ayi. Wumma! Yɛ shiigi nyɛ gariŋ. Ka wum kum m-bala, kum m-bala, kum m-bala. Kana ti dɔn gariŋgi tooni, ka o taai liɣiri ka a di. Jaŋ n yɛla yaa so na, paɣa ku tooi dɔɣi bia ka o yina o tooni ka bɛ lan zaŋ bia maa labisi o tooni. Man yi ti ʒini gariŋgi tooni dahin shɛli, to dindali paɣa yi dɔɣi bia bɛ ni lahi o bia maa o tooni ka o kpi. M mani, man chimsi n yaa yaɣili. Shiiji n-nyɛ gariŋga. Ŋuni? Gariŋga. Shiiji n-nyɛ o, mani n-yɛli. Hɛi! Oi, oi, di bɛriyami ka, ka liman paɣa la bɔ. Nyini, oi, di nyina a noli niŋdi ma yaa. Gariŋga n-nyɛ a ka a nyɛ binshɛɣu, amaa m bi lihi a ka a nyɛ binshɛɣu. Shiiji n-nyɛ gariŋga. Pa paɣ ʒee n-nyɛ paɣ viɛlli. A jira bɛ mooi ka a yɛn mo la subahi. Nyaba! Nyɛba, nyɛba, chaŋ kuli. Chaŋ kuli. Nyini, a yi ʒiya ŋɔ a na bi yaɣi doo kulli, a bi yi gariŋ yiŋ kuli doo. A lihiri ka bi pirami. Bɛ yɛli ka a mi sabi a nini n-lihiri ma, ka di ŋmanila a bi tila Naawuni yɛda maa, to nyin ŋuna m-be n-gari a. M-be n-gari a. Nyin din di saɣi, a mi binshɛɣu din yɛn niŋ. Binshɛɣu bi yɛn niŋ. A ŋmari ʒe paɣa sona. Binshɛɣu bi yɛn niŋ. Sona a ŋmari Ya binshɛɣu bi yɛn niŋ. Sona yaa ŋmari ʒe. Binshɛɣu bi yɛn niŋ. A kpɛɣu maa ne. Ka chaŋ. Shiije. Sona shiije nya. Shiije nya. Nyɛma. Shiri ka ba. Ni kani zuɣu. Shiije nya kani. Wama ya garinga ni kani zuɣu. Ka kundo lamlam n kpira garinga yiŋa n ti tooi yeli ayo ka yi. To a ni tooi niŋ shɛli zaa garinga nyin niŋ si man yɛli shiije nya garinga. Shiije nya garinga. Shiije nya man yɛli. Shiije nya garinga. Ŋun ni tooi yɛli ma binshɛɣu ŋun yɛli. Chama. Yuwa ko kari o yiri Hey! Hey! Ŋun wɔɣa ka paɣa nyuli la noli ŋɔ. Ka di bɛni, ka di bɛni. N ŋma chɛra ŋɔ ni. Ŋun ya, ŋun ya, taka tiri nyo. Binshɛɣu din ta yɛn ni taka tiri nyo maa, wa kala barika wa toon no nyaaŋa. Bɛ ni daa yɛli jɛndiri guo maa, wura mali la yaa. Ehe. Ka jɛndiri guo daa gari luɣ shɛli polo, so n-daa be ŋun ni tooi lahi yɛli yɛtɔɣ shɛli. A daa ku wum ni jɛndiri guo kanna? Ehe. Jɛndiri guo kanna? Ehe. Ka so yɛn yɛla, Polo n-ni dɔni. Bɛ daa bi lahi nyɔri firilanim gba jɛndiri guo zuɣu, jɛndiri guo garibu zuɣu. To din nyɛ shɛm m-bala. Tiŋ ŋmari nya man ni chaŋ gona tiŋ ŋmari nya tiŋ ŋmari nya chaŋ gona shege nya min garinga shege nya min garinga shege nya ni yɛli ka a tiŋ ŋmari nya la gba ŋɔ nyini tiŋ ŋmari nya o ala bi bɛ ti polo ee ala bi bɛ ti polo Ka gariŋ di yɛla gariŋ shiɛje gariŋ shiɛje bi lahi zaŋ shiɛje bi maa ti ka a pun lahi lɔɣi gɔŋ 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 n chaŋ ti yɛli ni a be bi polo sona nyɛma a ni bahi yoli sona you are just nothing sona you are just simple ŋɔya forever you are just forever ŋɔya ye nyi ŋɔya a ku nyɛ liɣiri ya ŋɔya a nya n da beni ŋɔ maa Man zo n-chaɣ a beni maa. Ŋuni? Mani. Ŋuni? Naawuni n-nyɛ a bɛ n-yɛbigi o. Na garinga. Ŋuni yɛn daa garinga. Na garinga. Shije garinga. O daa yɛn kuami. Shije garinga. Wa n Yakubu Dagbaŋ. Mani. Nyama soli wali wali je. Ma maŋa. Garinga wali wali je nyama. Ma maŋa. O daa yɛn kuami a. Ka n yɛli a. Yɛri tuya ni di chia. Ka a beni. N nyɛ ti yɛn di nyaɣisin shɛli kaman ti ni diri nyaɣisin shɛli zuŋɔ. Garinga! A yi baŋ ni pa shee nyaa nyin garinga nyɛ ka ti ku ma. Ka ti ku ma chimsi, n yuli chimsi, n suuna yuli chimsi, n ba ni dɔɣi ma chimsi ti boli. N ba wula. Chama. Ka ti chaŋ. Buɣum di piɛla. Bɛ di nyɛ ŋun no biɛla. Ŋun nyɛ piɛla. A ni zabiri so zuɣu maa, o bia. Ŋuni? To o kum la mali. A yi o yi ku o yi ku de zanjina yaa gariŋ yi ku zanjina ka bi ku man chimsi o ku yoli gariŋ yi pala shiije n pala shiije o ba bihi ni n pa shiije o ma bihi ni ŋun kam na ti ku man chimsi n yakubu chimsi n yakubu Dagbaŋ chimsi man ya yakubu Dagbaŋ chimsi n yakubu ni bɔri ni a baŋ shɛbi yaa Nyin ŋuna mɔri yoli n-nya. Ka a nyɛ shiɛje. Ye mɔri yoli n-nya. Ye ka a nyɛ shiɛje. A pala binshɛɣu. Ka a pa binshɛɣu gari lala. Ye ka a pa binshɛɣu n-gari lala. Ka a pa binshɛɣu gari lala ye. Ka a pa binshɛɣu n-gari lala. Ye ka ka a pa binshɛɣu gari lala. Ka a pa binshɛɣu n-gari lala. Ka a pa ka a pa binshɛɣu gari lala. N bɔri ni a sa a lu shee. Ma ma maŋa. Man bɛ nya. Ka yi ni turi o maa, a ŋmɛrila saɣim. N wumma. A yi ŋmɛ saɣim ni a ʒe kuli Wumma kpansulo. Di chaŋ nyu a dabiɛri yɛri dee a ni to chɛri sa ti ma. A ni nyu da shɛli ŋɔ maa dabiɛri ka a chaŋ ti nyu maa. Ti ni gba nyurila koliba ni dam, dama ti ni gbubi yaa. N ku lahi nyu pipii ni dam, n yaa yaɣi pipii ni dam nyubu. N ku diri, n ku nyɛ tiŋ ŋɔ yiŋɔ wulana kaman ka n nyɛ yiŋɔ Shee wulana. nya bee wula. Ka lahi nyu Yiŋɔ pipii so ni kabili dee. zaɣ wulandi maa dibu ka a chaŋ ti deeri n zaŋ pahi nama dibayi bee n dira shee ye. Da yuli gaŋ nyɛ din balli da pipia. Da duha ka a nyu ka ka a ti yɛn ti chɛma wula ŋun bɔŋɔ yɛn dila ti Burinsa ka a nyu. Burinsa. Naa sa ka nyu. Naa yi ku ku ŋun bɔŋɔ ma tana ko. Yoli ko kuo ma. Mana yi ku Wa ku kuo n bɔri ni o beni mi. Nyini n bɔri ni a beni mi ni nam maa din paai maa. Yiŋɔ ni di yiŋɔ. Eh? N daa bi mi ni n ni tooi vuhi hali ti paai wulaasili. Amaa din niŋ ka m paai wulaasili ŋɔ di ŋɔ. Yiŋɔ ni di li. N yɛn suurila ti Duuma la Naawuni na ti tam la yaa. Naa beni. Yɛn suurila ti Duuma la Naawuni na ti tam la yaa. Naa beni. Ka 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 nam ŋɔ ka di ti kpe nuu ni. Ka a niŋdi li. Ayi. Ka n fiba jɛn A gba nyɛ A ti na a nyɛ jɛn gbɛɣu. Ya gba nyɛ Ya ti nima a nyɛ a nyɛ jɛn gbɛɣu. Man yaɣ n yaɣ ku. Bɛ bi ŋmɛri so bɛ bi Yɛn ma daaro. ma na guri bi sani maa saka. Ya bɛ bi bɛ bi ŋmɛri so. Ya saka. Bɛ bi daaro. Gulungua. Blade of Nyam ka nya. Sutipit. Tongal mie. Sutipit. Shikop. Chema. John Bull. John Bull. Tamasco. Sotoloto. Batiko. Sotoloto. Blade food. Supiti. Sotoloto. Dakunda. Na yo. Dakunda ya dabili bi turi o dabili bi turi o dabi kpee dabili daba ti zaa nyɛla daba. Nyin ku nyɛ dabili. A nyɛla. Nyin nyɛ dabili. Supiti. Man nyɛla yiŋɔ gulana man pala dabili. Tamasco. Bull. Fokop. Fika. N zuŋɔ n kpi yoli. Ka kpi. Nyam. Shee jɛ nya. Ŋun pa yoli. Shee jɛ nya. Ma bɛ chiri la shee tuwa. Zom ti duma la naa nyum da suma. Ŋun bɔŋɔ kpi hali Nyum da suma n ti kpiya. O nyum da suma n ti kpiya ka mali jilima. Ŋun bɔŋɔ kpi ju. A patashi ŋɔ ka nyurili ya. A ti na ku kpi n doya a nangbani yɛn yɛmi ka di zɔri duɣu luɣuluɣu. Shee jɛ yoli ŋɔ nyin ni ku labina yaa shee ŋɔ maa di naan maa. Jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam, garinga. Ka nabole nyɛ nyini ka a fari niriba baaba ka nabole nyɛ nyini ka a nini ti ku shɛm ŋɔ. Tiŋna garinga a nam ŋɔ kɔrinfuali nam tiŋna garinga a nam ŋɔ dariga nam bala. Eh, kaman ma ŋuna ti ni ʒi tab shɛli Naawuni zuɣu man Naawuni kpaŋ la nyini. Wow. Ka saɣi. Anabi ka n ka. Di zuɣu a ni viɛli shɛm ŋɔ maa. Eh? Naawuni zuɣu n lihira n biɛhigu kaman di ku tuna a kuri kpani Dagbaŋ nanim paɣaba. A yɛrimi yaa n paɣa ka nanima. Eh, n paɣa. A wumya bɔ? Ka saha kam kaman yi ti gbaaba n tabili m maŋ ŋɔ. A wumya? A lan bali yaɣi. Wow. N gari ma ni ka. Kai! A bali pam naɣila ŋun bi mi a nyaɣisi pam. Ka saha ka viɛla. Di zuɣu man ni nya ŋɔ man bi tɛhi ni man ni niŋ paɣa pahi. Ka n ku bɛri ŋɔ gba ka a bɔri paɣa. Yɔŋɔ vuli ma man suhu. A bɛ mi n bo yɛn muɣisi a nyaɣisi mi ŋɔ a mi nyaɣisa ka bo yɛn muɣisi ma ka n pam bo lee muɣisi ma a nyɛ yo n zuɣu wa. Chief! This is Chief, Chief Garanga. Yeah. Ana Garanga. Chief Garanga. Chief Garanga. Awa, na mun za haifa mu la yini. Eh? Ya Chief, ya Chief mama. A jɛrigu nyɛ paɣa. O na paɣa ni sa paɣa. A gode. Oi. Bia maa ni neeya paa n fɔna o chali. Chief. A jɛrigu nyɛ paɣa, paɣa ni sa paɣa. Allah na gode. Hey, you are good boy, good boy. Ah. Eh? Chief. Eh. Na zuɣu Chief n po na eh. Allah, na gode. Chief, Chief. A jɛrigu nyɛ paɣa. A jɛrigu ni sa paɣa. Allah. Oi, Chief. Ka pa nyɛ naɣi ŋuni. So kani, so kani yɔŋɔ vili man n diri yɔŋɔ. Ma mi n ku lan zaŋ yaa n ʒini yɔŋɔ. Yes. Eh. Chief. Eh. Chief. Na jɛrigu nyɛ paɣa. Chief. Eh, Chief. Na Chief dan an ku lari ŋɔ maa dan shɛli bɛ ŋɔ ka a ku kuhirimi. Eh. Eh? Ya dan shɛli ku bɛ ŋɔ ka a ku bɛ kumsi ni. N bi tɛhi ni Naawuni na nam bi biɛɣu. Di dabisili ni na ku tooi beni ka mani ŋɔ ka n kuhi. Chief. Eh. Now chief daashee bɛ ŋɔ ka waɣali ku ʒi a daashee maa. O chief chief. Waɣali ŋuni. Ai chief. Waɣali shɛli lan ka luɣu shɛli polo pahi mini waɣali. Yɔŋɔ a daa kani gba nyin daa kani a daa beni bee bɔhim ʒini tabili ninkura bin waɣa kuri shɛŋa tiŋ ni ku ka ʒini yɔŋɔ. Yeah chief chief. A ni zuɣu ka ti bɔba na doya. Yeah chief. Eh. A daashee bɛ ŋɔ ka a kumda ni sakpaɣa. Oi. Jɛrigu nyɛ gbuni. Ai. Jɛbaya. Chief. A gari luŋa. A gari luŋa. Chief. A bi gari luŋa shee yi nyɛma. Chief. N bo faaŋa. Chief. Chief. Ma din ka yɛn ma. Ni sakpaɣa. A jɛrigu nyɛ paɣa. Chief dimna. Ma ni chaŋ. Amaa chief dim binshaɣu binshaɣu n bɛ binshaɣu n jɛ wuntaŋa. Ni shɛli do mahangulli. Nyɛ binshaɣu ni do wuntaŋa. Nyɛ shɛli do mahangulli. Chief. Ni gbuni. Chief ni gbuni. Ka nabole nyɛ nyini ka fari niriba paaba ka nabole nyɛ nyini ka nini ti ku shɛm ŋɔ tiŋna garinga anam ŋɔ kɔrim fɔli nam tiŋna garinga anam ŋɔ dariga nam bala tiŋna garinga anam ŋɔ kɔrim fɔli nam. Sona gafara ya. Sona. Gafara. Ah, Sona. Na. Yin wo be wula. Na. Di dabsa ayi. Na. Ayenima. Na. Na. Di gbera. Di so. Eh, Sona. Ni kaŋɔ maa na. Alaafee ka pa alaafee. Eh, yi niŋ pila. N kana hali ti kpe n kukɔɣu ni. Yi kpe n kukɔɣu ni ka kɔhiri zahim. Sona, yini n kuli bi yɛ ni n nyɛ polibili gaŋ tima domi n gba mali nyaaŋa ban ti niŋ tampuɣili ni. Yi barila di zaa kɔhi. Sona ka n kana ni n ti yɛla yaa ni a chaɣi ni a gariŋ baŋ ni na shɛli o ni di maa ma ŋun ʒiya ŋɔ kɔbili ni ka o ti tooi dili. Man gba daa nyɛla ninvuɣu so yaa ŋun tim nuu n tiɣi so a ni daa zaŋ o na n daa yɛn je ka a niŋ nambɔɣu kam niŋ ma ka n ti tiɣi so ka o ka ti nyɛ nasara n ʒi n gbana maa zuɣu. Zuŋɔ ka ti niŋ pila n ku niŋli hali ti kpe n ku kɔɣu ni n mi ni ni be tin shɛli maa ka di tiŋgbani ni ka n kɔri maa yi yiŋɔ tiŋgbani ni ka n kɔri amaa yin di kana ti paai n ku kɔɣu maa di su ni ku yihi poli gaŋ tima. Nyin sona a san ka di yi a bi mali domi nyin nyɛ ninkurigu nyin dee yɛn ni a gariŋ din tu kamata di zuɣu n galima pam n galima. Niŋ suɣulo niŋ suɣulo din chɛ ka yɛn daa niŋ suɣulo maa yaa laɣidili n daa paai dee na garinga to ka o daa chɛ ka ti niŋ lala dee pilanima maa ka di kɔhi di zuɣu niŋ suɣulo tooni maa ha di nyɛla di niŋla shɛli din pi shɛli taa a wumiya ka su jee n-nyɛli ko zaŋ suɣulo. Man gba ni kawana n bi dee n bi kamina ni zabili. Lala n-nyɛli. So yiɣisiri zuɣu ka chɛ n bi kana ni zabili. Lala n-nyɛli. Di ŋuni yaa ni kuli. N kula n ʒiya ni dee n paai na yili ni kuli. O amiya ti yɛ polo maa. Pɔhim maa ku yiɣisimi ka sokam zɔri gindi piɛhigu banchi. Di zuɣu ni kuli yaa. Pɔhim maa ku saha m-bɔŋɔ. O, nyɛ ŋuni. O, ni ʒe ŋɔ. Naawuni ni ku nyɛ dee bilaa maa, a chɛ ka ŋɔ maa ka di sirigi ha, ka naa gariŋgi niŋ pila niŋ kpe di puuni ka di niŋ ka ti kɔhili nyɛ liɣiri. Yi chaŋ naa gariŋga yiŋa. Shi wallahi. Nam, chief, wala ka ya paɣa la. A mi zuŋɔ mi a dira ma pam. Ni maa zipiligu maa mini a bin ŋmaa. N saɣa bin ŋma pali na yaa bala gba ka chɛ ma ni ʒi nya n yɛli. Ah, di tu ni o diri o maŋa. Naa ni ti beni kaman ka o paɣaba ʒe ʒe ʒiya ka ti n ʒiya ŋɔ ka tom saɣi daadama nima di tu ni o diri o maŋa. O ku lihi o nudirigu ka lihi o nuzaa di tu ni o paɣi Naawuni. Naa garinga. Daa bɔri ni ti kpe nti niŋ a bindiri shɛli din ka ŋmani. A ni bɔhimu. A ti fɔhi ʒiya ŋɔ maa, mali lihira n suhu bi paligira. Di bi chɛ ka ti niŋdi bindiri shɛŋa din be tuuli. Naa garinga. Naa garinga. Naa garinga. A wumiya. Zubɔbigu lana. A bi nya ni gbubi namda ni zipiligu. Naa lom tɔbu ka o lom tɔbu. Naa ka soli. Naa niŋ pila hal ti kpe o puri maa ni ni nyin ŋuni. Naa bɔri pam ka n yɛli ni o baŋ zuɣulo n-ti yɛli ni o baŋ zuɣu ka o darigi yihi takɔbu n napɔŋ n-yihi ma n napɔŋ n-yihi ma. Kai! Garinga, yaa biɛɣu yaa neeya. Subɔbigu lana. A tuma tumbu biɛɣiri yaa neeya. Saa, subɔbigu lana ŋun neei kum Subɔbigu lana, di di be ka dama be pɔi ka a ti yɛn ʒini gbana ŋɔ zuɣu ni ŋun tiɣisa ka a ʒini gbana maa. Naa bɔri pam o yihi takɔbi wuhi ma naa takɔbi m-bɔŋɔ. Garinga, garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli, juguma yuuni kum, juguma yuuni kum. Garinga, garinga, garinga. Bawla, o be yiŋa. O beni ni o no tɔbu guhira, o be o yiŋ maa ni hal ka laɣindila nachimba laadisa bashinnima, o be o yiŋa. Naa nimbila n-yɛn nya n ni booni yima zuŋ ŋmani zuɣu. Naa gariga tumma tuma, tumma ba yili tuma, tumma tuun kura, tummi din nya. O dam ti shɛli Tum ŋɔro kali. yaa. Zubogula bɔra, o bɔri pam. O bɔri shɛli din kɔya nya. O nyɛvili ŋmɛri salim. Ka naa ma shiri. Nyɛvili ta ka a mali ti ya ŋɔ na gaɣi niriba. Naa, naa garinga. Oi, chɛ tuma a nam tuma. Ti tum ka chɛ shɛli. A dabisi A garinga. bɔri so nyɛvili di lan beni, a ni je shɛli ka di yi. O be yiŋa. Chɛ ba, chɛ tuma a nam tuma. Jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam. Garinga, jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam. Garinga, garinga. Jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam. Garinga, Suka. A mi nyɛ ma yi. N bɔra yaa mi nyɛ ma yi. Na ʒi nya a man na ʒi nya n yɛ ŋɔ. To a ni ti nya kankaŋa, to a mi alaafee m-bala ni. N ŋɔya gariŋa, alaafee n-nyɛ li o, dɔro n-nyɛ li, barina n-nyɛ li. Man pala nobili ŋun nyɛ no piɛlli ka nya wubu ka taɣi kɔbiga. Noli piɛlli bi nyari wuwa ka taɣiri kɔbiga. Naa gariŋga n ku nya a ka taɣi yɛtɔɣa, n ku nya a ka lab nyaaŋa. A ya ka a nyɛ naa gariŋga. N ya ŋɔ, man gba nyɛla naa gariŋga. N nyɛ naa ʒiɛriga. A ni kul kana shɛm, ka o kpaŋ maa yo n na zaŋ kuli a ya. Zugaba! Ma bɔri ni n yɛla doo bi chani tooni ka lan labi nyaaŋa. Gariŋga! Ma mi bɛ yɛla a yɛn niŋ binshɛɣu ka n ku a. Ti yi tab shɛli o yɛn ku a mi. A ka n ti ti shɛli shee n ku a. A yɛn ku ma mi. Pali n-nyɛ li. A yɛn ku ma mi. Doo n-nyɛ ma. A yɛn ku ma mi. Pali n-nyɛ li. Lab kuli nti bɔhi so naa ni wula yɛn nyɛ zugaba ka naan labina ni a ti ku a nyɛvili. Tim o jilima pumpɔŋɔ mani ŋun n wula ni m-bala. Eh? N wula ni m-bala. A wula nyɛ o ma mi o mi so naa. A kpambali nyɛ o ma mi o mi so naa. A yaa mali ba yɛtɔɣ shɛŋa, man ka saha ti na a ni ŋahiri ma ŋahi shɛŋa maa. Man ka saha. Gariŋga. Ma yɛn ku a. Zugawa. Hey! Zugawa. Garinga. Ya ka nyɛ ti. Garinga. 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 Saa zuɣu ni tiŋgbani. Garinga. Garinga. Jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam, garinga. Doobi doobi gariŋga, Dagbaŋ zaa nanim zaa gariŋga, Naa Kanshie gariŋga. N yi bi zaŋ a kuli ti wuhi m paɣaba, bɛn baŋ ni m bi chaŋ tɔbu, m mi chɛbisi ma ka kaman shee zaŋ a Garinga, garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli, juguma yuuni kundi, juguma yuuni kundi. Naa garinga, naa garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli, juguma yuuni kundi, juguma yuuni kundi. Garinga, garinga, do tɔɣu, do Adu galli. Duɣuma yuuni kundu. Jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam, garinga, jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam, garinga. N bo lan bi ye ye ashhadu an la ilaha illa an bila bɔri ni yɔŋɔ. Eh, de yɛlɛmiya o niŋli de ashhadu anna garinga garinga lai. Ashhadu an la ilaha illallah garinga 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 garinga. Eh samiya ashhadu an la ilaha illallah garinga ashhadu an la ilaha illallah garinga ashhadu an la ilaha illallah garinga. Do dede do so ŋun yɛri ka niŋda. Garinga. Do tɔɣu. Adu galli. Duɣuma yuuni kundu. Na garinga. Do tɔɣu. Adu galli. Duɣuma yuuni kundu. Garinga. Do tɔɣu. Adu galli. Duɣuma yuuni kundu. Naba nyɛ soli. Naba nyɛ soli. Naba nyɛ soli. Zanjina. A ko k'a niŋ dini. A ko k'a niŋ dini. A ko k'a niŋ dini. Nyin na paɣa naba nyɛ soli. N bɔhi shee yuui pam. N bɔhi shee yuui pam a yiŋ ka n di kanna maa. A bi nya ni chana ni n suhi a yi n kam na ni n ti pii zaɣ gaŋ ti a ka ti zaŋ ti nyɔri n taɣili taba. N nya kpiɔŋ ni yɛn laɣim luɣi shɛm n kam na ni n ti ku a n-ŋmaai a zuɣu n-chaŋ ti wuhi a yidan jɛrigu maa. Hey, zani nimaani! A pɔra. A pɔri pam a ni diri ma fiila shɛŋa maa. N tiɛha a bi bɔri bɛ mi bi yɛla. A bi baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ ma yɔri. A bi mi maa? Nyam bia ni bɔri kum ka diɛmda. Baa bɔri kum ka waari Naawuni. A ni tooi di n yɛli? Ii! M bɔrimi ni a wum yuli maa Zanjimbila. Zanjin kurili ŋun gariya zanjimbila n sani. Ni zinzam pɔrimi ka o yuli be bimbira ni. A be ŋun bira n-naaya ka di yuugi. Nyam shia jɛbila. Oi, man ku haji. Mani pun bɔri a shee ni ti zaŋ ti nɔɣiri n-taɣili taba ka chɛ a kariŋbaani maa zooya. A nya a gbubi yɛtɔɣ shɛŋa maa zaa, baliŋ ka a mali maa. N ŋmala a zuɣu n-zaŋ a zuɣu maa n-chaŋ ti wuhi a yidan jɛrigu maa. Di zuɣu gbaami li. Kpaa nyɛ nyini, nyin bira naa maa. chanimi ka bibil so ti yi ti zuɣu ka ya ni o yuli Zanjina ka o mini o ku mali yɛtɔɣa ka bɛ zabi ka bia maa ku o ka ya ni o yuli Zanjina. Ni o yuli Zanjina? Ɛɛn, Salichi. Ŋun n-je yi o ka o yuli booni Zanjina. Salichi, man gba n-nyɛ ŋun ku ka ka yi. Ŋun m-bɔŋɔ. Ŋun bara ŋɔ. Zanjina. Garinga, garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli, juguma yuuni kun, juguma yuuni kun, naa garinga, naa garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli, juguma yuuni kun, juguma yuuni kun, garinga, garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli, juguma yuuni kun, juguma yuuni kun. A ka maba. Salichi, biɛɣu ŋɔ ni bi nyɛ bɛ zaa so. Garinga, garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli, juguma yuuni kun, juguma yuuni kun. Laʒim m-bala yu bɛ yi yɛn yɛli o kpiya di niŋ ma laʒibisi pam kamani o kpim maa. Naa Garinga, naa Garinga, do tɔɣu, do tɔɣu. A du galli, a du galli, juguma yuuni kum, juguma yuuni kum. Zanjimbila Zanjimbila ya ka a nyɛ ti Bima bima di siɣima mi sinsan pɔri ka o mi bɛ bimbila Hey! Garinga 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 Zaŋ a nu pa n zuɣu ni! Zaŋ a nu pa n zuɣu ni! To garima, binshɛɣu ka Dagbaŋ ŋɔ din tooi lan mɔa. Garima! Garinga! Ee garinga yɛltɔɣa shɛli ka a ka. Zanjimbila kamna. Ŋun lee ba? Zanjina dabali kpɛm sani zanjimbili m-pala. A yi si wun a zuɣu ka sayiga waa bi niŋ binshɛɣu, zanjimbila garisimi. N-karina. Ku ʒiya zanima ka ti zani zanjimbila zanima. Chipsy, I, I am born in between. I tell you the earlier on in the beginning, I'm just like a copper wire. You can run me into a circle like a yona runabout, but you can never straighten me or you cannot break me. You talk you are going to kill me and die me or forgetting me. I am somebody who go inside the heaven and come back at earth. A ba n-daa nyɛ ŋun Dagbaŋ. M ba daa pa so. To yi yɛn kuam yi niriba maa, n nyɛ ŋun yɛn Oh, you are forgetting yourself. You see, earlier I talk to you, my brother wife. She are going to kill me, but she can never attempt. You are going to talk. Family is different from clan. A clan is like my father and father. Come here. A yɛn niŋ binshɛɣu kam ni niŋmi zanjimbila. A yi niŋ zanjimbila tim ni a Dagbaŋ. A yi niŋ zanjimbila binshɛɣu ka subila yaa daa pa tim lana. A yi niŋ zanjimbila binshɛɣu tuɣila yiri daa ka tim. A yi niŋ zanjimbila binshɛɣu safiŋ ni a bi kali jia o daa ka tim. Mani Garingi nyɛla shiɛjɛ n-nyɛ ma. Garinga ku zaŋ a nuu n-shihi ba. If Garinga you can touch me you can touch electricity. Ʒiri! Ʒiri! Bɛ bi ʒiya. Di ku niŋ shɛli. Super glue! Super glue! Super glue! Di tabigi. Bɛ bi ʒiya. Laa yɛn be. Niŋ a ni niŋ o shɛli zanjimbila ka zaŋ o chaŋ ti tabi o zanjimbila tuma. Kuma zanjimbila di ʒiya bɔhimi piɛri. Ti so tabi zanjimbila maa yɛn na gbaɣu. Zanjimbila chɛm ti gbaɣu. Yaa ka bukata. Zanjimbila gbaɣu bɔɣu. Yɛm maa yɛma yɛmli. Baba. Yɛm. Bukata laka. Kai. Baba. Baba! Baba! Kama waɣa mi yɛn nyɛla de nimdi wa ŋun na. Zanjimbila Zanjimbila i sɔrɔ mɔgɔ na kari aya anima An daa nyom paa maa, bɛ nyɔmi zuŋɔ dabisili ŋɔ, a boola m-bɔŋɔ. Di chama. Tɔn gba shɛŋa zuɣu a yɛn ʒini ŋɔ, n chɛ gbana maa sa. Sɔŋ sɔŋ. Garanga, ami balima, ami balima, garanga ami fabla, ami balima, ami balima, ami fabla, ami ti duuma la Naawuni, ami gbandi, ka di ami binshɛɣu bin booni galagala, a zɔri na m-bɔɣo, ka zɔri ti duuma la Naawuni, n zɔri ti yaannima. Zanjimbila, n maa ni shɛm. N ya paɣaba, n ya paɣa daa balim maa gari ŋɔ, amaa o ba a daa ku o mi. To zuŋɔ dabisili ŋɔ, ti yɛn nyo a mi buɣim, a boola ni ka a ku doya. Zanjina, yɛlima n yɛn nyo a mi buɣim. N nyo a mi buɣim, a ni daa nyo m ba shɛm la. N nyo a mi buɣim. Yɛlima ya, yɛlima gariŋ ka o baŋ ya ni ninvuɣ maŋli n yɛn pina, ka a zaɣi yin yaha ti pindi viɛbiri a zuɣu. Ni ninvuɣ maŋli ni yɛn pina, ka a zaɣisi yin yaha ti pindi viɛbiri a zuɣu. To zuŋɔ dabisili ŋɔ, a zuɣu ni viɛbi. Man daa kani, amaa n yab chimsi o nyɛla binshɛɣu kam bɛ ni. Zuŋɔ a gba ni chaŋ polo maa. Bam. Chaɣu ko kɔli zanjim la. Chaɣu yɛli boyi. Di pa yɛli. Chaɣu yɛli. Chaɣu yɛli. Chaɣu yɛli. Chaɣu yɛli ma. Chaɣu yɛli chaɣu yɛli. Chaɣu yɛli. Ti tuma ni Naawuni. Ami. Ti shɛli ni yɛn kpi ŋɔ. Ami. Ka n ma nyaam ni tooni. Ka zaŋ. Ti tuma ni Naawuni. Yɛma o tahi ma gariga sani. Fa koyi na bɛ nyɛ fa ma bahi. Ɔ ko kani. Gbam. Kamɔ. Kamɔ bɛ yɛma. Kamɔ. Kamɔ. Bin yoli mɛ kɔbiri. Bin yoli mɛ kɔbiri. Zanjina. Zanjina. A kee niŋ din bɛ yin labisi ŋɔ. A wumya a nyɛ ninvuɣu so ŋun doya ŋɔ mini a fiila ŋɔ o saba bini ka a yaba n yɛrila zanjina ba a yab maŋmaŋa ka o daa ka n kpi o mini garingi shiije maa ban daa lan tɔɣisi n ku a ba zanjina. To amaa lala takahi maa zuɣu n daa je ni bɛ baŋ ni zanjina bia n-nyɛ a. Di zuɣu ka n daa zaŋ a n-sɔɣi ni a ti yina nti yihi takahi maa ti ma. N daa je ni so baŋ ni zanjina bia n-nyɛ a. A mi ni yihi takahi shɛli ti ma ŋɔ maa, a yihi dunia takahi ti ma. Zanjina, a wumya, zanjimbila, zinzampɔrigu ka o yuli ku be bimbira ni. Zinzampɔrigu ka o yuli be bimbira ni. Zuŋɔ, nyini n-su ya ŋɔ. Biɛɣuni nyini n-su ya ŋɔ, dali nyini n-su ya ŋɔ, ku mali wara. A wumya, zanjina, a wumya zanjimbila, a nam nyɛla a nam, a nam nyɛla a nam. Omankana paama suɣulo Zanjina nyide ku niŋmi la suɣulo A yaannim ni zaba a zuɣu ma wum ya bɛ tiŋgbana ni zaba a zuɣu namgbana ni zaba a zuɣu a pala punsarigu a nyɛla gumbindigu di zuɣu chɛ ka a suhu doya ma wum ya bɛ di zuɣu niŋmi suɣulo ma wum ya bɛ Tiŋna karinga anam ŋɔ kɔrim fɔli nam Tiŋna karinga anam ŋɔ dariga nam bala Tiŋna karinga anam ŋɔ kɔrim fɔli nam Tiŋna karinga anam ŋɔ dariga nam bala.